Manu lenganga nai on le taiao Abe o le la ua puni tia po i puao E sau malu e wha asusu i lawa la au Sa sala le punga la au matala uao E tio fo i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o i pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi Le aso ua hoa ina i le Samoa moni Le tio fo i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Valo ia i mapaupaunga Le vihinga ua whaako ia tui le matai Tangata soi fua ua oli oli ma whaapetai Le tio o i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo i Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana O te toi whaataro whātu Samoa I le nei vaenga o le aso lua, o le aso se fulmanatasi o le masina lo na lima o le tausanga. Ia, e whai eo masui o le tautua fo I male o nanga a le siu whonga o le tai au fau. Ia, e mātou te whaataro whātu ai ia te oe Samoa iso se vai panoa o le nei lalolangi ma le nei kelo pe o loo mawhai o na maua mai ai le tautua a lau siu whonga o le tai au fau. Matu te whaataro whatua I a te o whaia o masui, o le sau whainga, a le nei ala leo whaasalau po ni e karisia, ia e mātou te whaataro whaapitoa tuai, Samoa po whainga aluenga,
po fai malanga I lungo le ala o lungo le vasa po fea lava o maua mai ai matu te whatalo whatu ia te oe le suafa manu malo kiriso ia lo tātou matai sili. Se mea ina mani o le ola o le ala e le tae au o whapena o na osoa e le la ma suru iai ma ia au maia le mawhanawhana e le ngata o le lau ele mawhanawhana e le whonga ele ioe o le sami aina te au maia fo le mawhanawhana ia te oe ma umai tātou uma ia o le vi inga le nā ma le whaafetai ilo tātou atua o le atua soifua o lo soifua ma e soifua pia. Ia, suafa man maro le nā mātou te whaatalo whatua ia te oe sa mo talofa lava. Ai ro maia, natu le tātou anga I foi, tātou wafe ilo tātou matai, ia e tātou te ave iai le whamua, tātou te whamomoina I so se mea tātou te whaia pe tātou te ngārue, tātou te aipo lea, tātou te tā alo, o le whamoe lava o le tangata Samoa. E mua lava lo nātua I so se mea. Io e anga iai, ia le tātou tautua fo I o le nei aso, mātou te whaatalo whatua ia te oe, ma avatua I tātou whaatasi umalava, se I o tātou, io e sufi, ia le anga le leilea, ma whaai loa I lo tātou matai, lo nā anga le lei tausia I lo tausi fua mana tātou ola, ma fuen whatau nuina, mea ua whina ngalo I ari tangata, si mea whawha. Yeah, see, tau sua se pese whaere tatou lotu tau te amatai. Ia. Le atua lo mātou tama sitirese. A o tapena le tautua, ma le o nanga lau si ufonga le tai fou, ta walatu ia te oe te whamanuia. E wala au lava ma le anganga maulalo. Ia whapeona e mafutaina se au nanga vai. Fesoa soani mai, au ina mai lo nganga pa ia. Ia se I tautu roina se vai au se valea o tangata. Whaanganga neina. Ia ma au mai au ma faufaunga le lei. E ma whai ai o no mātou whaasoa ma tari ni fesili. Ia ma whailo atu I o mātou tangata. So se mea o lo ma whai o na ave iai le tautua ma le au nanga. Ia maua lo na viinga.
ai le o mātou tangata. A o mai, wha mai, a wai, wha poto mai, le tatalo lea ta mai, a o ta pena le tautua nei aso, i manatu lava e tautua whaatasi ma oe e ata mai ai. Ina mai lo nganga, pa ia tautua lua, se vai vainga, au le a whaia nei le tautua, ia maua se vi inga o lawa fio, ai tau mamau mātou tangata. Mangalu mātou le toto pa ia oe ke riso le li iman whao. Amen. Vi inga o le tua, ia o lea umpi o na tātou whaamua i me mtau tu sa, ia e pei o na o... So, you need... A mata mea i le tatalo, o le pese e tātou te vivi ai i lo na ngale lei whasoa, i lo tu soifua a o so mātou wola. Whaafitai watu le aso na nafi, o le aso lulu inisi vaenga o le lalangi, o le afto aso lua ia i mātou inei, ia watu le aso na nafi, o ao na whaale tonu, o ani mea le lei mani mea manai, o afo i ni mea, e sāwhea ngai ma lau susunga o lau fionga, i lau tō wha ma lau whitalanga, pe ni mea na le longo le lei, pe ni mea le longo le lei, ia e manino walu watu le aso na nafi ma avatu o na whale tonu. A iai fo ni mea pula mai ai le mātango fie o le anga le lei whasoa o le atua i loso i fua manaola. I o mea le leila na tātou te whaimalanga whaatasi mai tātou. Ana ni le vaso. Leo tule mai o le aso sifu matasi o le masina lo na lima o le tausanga. E vave, e mea moni au tātou mori mauina whaatasi, e vave pe o le alu le taimi ia e le whaatari e sa o ale upu. Time and tide wait for nobody. Ia o le au onga fo ina mo tātou e le whaatalia le taimi ia e tātou o lono winga e tātou te ngalulue according to the time ia e le whaatari mai le taimi ia i tātou melea whaafitai le atua te mai lo tutoifua ma so wola i le nei vaenga o le aso. Ia e manatu fu la lea ua uma ona avele fa polo ma fasangi i lo tātou matai e whaai loa ia teia e ala on tātou ngā rulue ia maua sona vi inga tātou te ngā rulue loa e tausa ili ai o tātou vi inga ia o mea whaifua la mea na e mau mawai le taimi e ala on tātou ngā rulue pe ngā rulue le field po le ofisa po le awala po fea lava me ngā rue tangata. Ia ngā rue ele ngata e ngā rue tausia lona ainga, e tausia i kalesia, e tausia i le community, a o le tumutumunga o ia mea uma. Tātou te whawhitai le tua, o na lona mahalosi o mawhai, o na tātou lava si ai, i so se lava singa, e mawhai o na o iai le mahalosi o tangata, o na winga, tātou te ngā rulue loe au noa marifesili i le puna o me uma. Ia e alu alu foi ngase le tangata e whaalangolango lava i lona lava loa malona malosi, whaatalo whātu sa mo le suafa mana malo o lo tātou matai, lo tātou whaola, le Iesu Keriso, le imar whaola, tālofa, ia tu e whaatalo whātu ia te oe i le nei vaenga o le aso. Ia se tātou peselea e amatai le tātou porkalame. O le nei fiafi. Omo nga olo uanganga ia liu ele o le nei vasa se io ua lua tu ta te tala apa aue o le taitai ao se io ulele atuai lunga o ao ele anga sole watuai mai o le manu ao e iala upele
se I whailea ma waila au I lo uanganga pe e te kisi si o li malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele Ala upele ia e mana tua o le awala e vala lua a e savali a wane I e to e te paitua. Mole mole pu e mai so wata se I whailea ma waila au I lo angana pe e te kisi si oli malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele e I ala upele Ala upele ia e mana tua o le awala e vala lua a e savali a wane I e to e te paitua e ala upele e ala upele e ala upele ia e mana tua o le awala e vala lua e savali a wane I e to e te paitua. Si u whamatango fie, o le fionga ia whanana Jerome Bray, ia e pei o na whainga mai. Our Samoa, the greatest place of all. O tau amatatu le tātou porkalami o le nei au uli po le nei leu whasoro na fiafi mātou te ale tūlai whā sumalu minute e te ale tūlai whā e iari tātou nunga sa moa e pei o na masani ai lau tautua mo oi aso taitasi e lemwhai au no o ese male a matanga ia male vaenga o lo iai le wha mai o le siyama o lo whapea e le ilonga o na awane i eise manatu ua maua le vaifofo pe ua maua le tui fo I lea ua whangasolo nei I so se atunu o le laulangi Nei lava nei nei si atunu e le io o iai whamanuianga ai awane I take advantage I a tātou I tūlanga whapea o le nei aso fo I mana nafi ia o ana nafi ma nei tala nafi aso fo le nei ia pia o le siso fo le le lunga le sia so lalo ona foi numera o na winga waila lo lava o le tala le lei o le tala fia o te le swinga ua taimi foi nei o te le mo se tala na o le tala na nafi io o le siunga I matua fai fe au siontina I lunga ai San Francisco ia na la o la ngo mau I se taimi o le nei vai aso po le vai aso lea ia lea fo I tama matina io o lo tatou atunu o leo te tala no atu lava u I le tangata o lo tatou atunu o te le o na o foi numero api o fai atu ai o le aso o ilunga le aso o lalo le foi numero le au telenga o tangata afia ma tangata o mariliu ai le o toi tutusa ma le taimi pi o na ye mo le o maula lo lava lona foi numero ai paule na o le tulanga I o le siaso o wa ilunga le siaso o lui foi lalo e pe fa pe na le fea lo I le siama mo lo si la fia sa mo lo no winga e mo o mia lava a fai wa umana fai o tui e le currency le kamanga e ma fai lava o na toia a fia tatou
pe a le iai le me fo le o le fa tete o no winga o le tatu por kana me a mata tu fa pena tatu wa iai o uma ona fai tui mo mua ma le lua aua ne i fa tala le me o le soifua ai ai soifua a fa tete e o foi la ia tatu fa tuanga tatu por kana me ia tatu a fai tero America fa ma fonga mai se isi e tunu o lalangi le tatu atunu o le luia alu e fai tui awani fa longo awani fa longo tala fe avea i o le savili ia male mau mea o lo lua fe sasi ai lau fa tatau a o mau lo se havanoa ia nga i fa tino tuina o nei o le o se fulu valu to sanga pi on saure fa linga nei tai au le ai o Los Angeles le o fai fu le tui se fulu valu to sanga upwards lo winga o le au matutu le yo o yeri tui lo i lalo se fulu valu to sanga tupulanga talavou ma wala vanoa ya anga i le fale mai e le to e mana mia le medical insurance yo pay on na mia ya i matona a mata mail fengo tui ya lo mai le falinga ya e mawa vanoa tui fua anga i lo temine langa o le toe mai o to toe pipisi mai ya mato ya mato ya anga ye me nga lo winga o le fe au faia ma le poto me uma io le faia ma le malo vale io vuole e toi pipisi ma ia le fa mai ia ma fainga talo o no tatu fati no ina Yonga fua matu fanana Jerome Gray malona si ufon tasi le pese e mafai ono tatu fai ngoina this is second Samoan anthem PAF mafau le iai le iona upu o lona fati e pe tene na fa nga sa mo fo i le o sa mo tu lai le o le yo le vi o le fu a tuila mamanua pe fa nga pe se le si ufonga matango fie le fionga ya fanana Jerome Gray ya e amatarieta tu por kala me o le neaso le fu taimi e ia tau amatarieta tu por kala me ia o le so ma le vaiaso le nei o le ua usu iai le fono tele le kalisia e fakasai malua ia o te fai fo ia o ma fontau mori na fenga do ngata trofi le tu o lo fa pe no matu o nga lu e tu no le nei tu ma le unanga ia e vatoi fa manianga e moni o le fa tau wina le me na masani ai ia o le o lua tau sanga o le fa tau wina ia le usu nga fono tapi na masani ai ia le iatu le au sufono i le ngata o New Zealand au Australia Hawaii ma Amerika ia leo tau sanga lona lua nei ua le whatau uina ai ua e ui ala ina le whatau uina a o le maua ia wanoa io e a o uina i fo tātou le te konolosi ma le whaunga ina o mea nei o Zooms ia ma mea umara whapena pe o lea ua ngai iai i le whatautaia o lea vaenga ia mo le e le ngatarai au ngā mo le tupulanga taravou ia whatupu tele ina pēr le sila fia ma le loa o wheso o ta inga ai whapea fwere au mātutua e iai lawa le manatu mo i tātou fo i e pe i whamoe i whanau lau te whaia natu telefoni o se awano le lei fo ni mo i tātou si oe se whata i tai o so iai le mea i le mawhai o ero fo whai mai telefoni e whai a naisi whapea nā uma fo i lava o whapea so ni ai
au fa mo ala ita mutini lo winga ale asa mi ke fisa fisa me ka lo winga ale aka lu pongisa e pi o ina na matai fo no ta tau lo ita tale le laptop tale computer tale telefoni a wata tu te fa mo telefoni ita mai ti e telefo ia la to me o lo nga e ma fo ia e fa ia ma fa ma o no fa ia tu o le tala tau ave ale ala tatu por kalami. Tau te feoti fo lava male lalo langi nei e fuli fo lava tatu male lua o tatu wa o nga pea ma o nga pea e mo ia u fai mai ua maua me fui u mai la onga uma tau sanga fa tapula ai tu tonu fa lea onga a o le soifua o ina la vai male a o ina mai leisi tangata tau te feoti lava male mentality ma nei na tātou wa onga whaatasi yo ia o mai tamatiti ia te oe o mai yo le tangata le tāua loa ai awa se ilonga tangata taua yo tātou te mau tātou o whaatasi umanava e te awa mai se mea i so u vai ia o te samo tu fo ina ia te oe tātou loa ila ia lea o loo au ngālu soifua maso tātou o la tufa e te whaaso mai tu whātu, whaaso mai tamatiti, o rai I lava tangata o le metaua a o ina I tātou. We are learning from one another. A o le ki atoa le nā o le soifuanga ma leo langa lea te soifua ma o na. Telem tā upu e tau te fia talanoa iai ili ne yaso. Ia pe o te amata tu whapea ilo mātou, I mea o lo mātou no nofo, ma tau tua tuai o e Samoa I aso ta itasi o le vai. Aso le mātou ofisa tu tonu e tonu le ai, o ta ua le matawhanga umi po le City of Long Beach, California. O le county o Los Angeles, ia e iai tu tonu o manatua foi o inei ese le county o Los Angeles, ese foi le city. Ta o Los Angeles, ia e mea nai lo ai o le ai o Long Beach, ia o lona whaitau au whai o te taritonu e tele atu on tangata le population o Long Beach ngai lo Samoa. Ia pe o le mea nai lo ai, ia o le te tele, le ngata te tele o nei atu nuu, ia e to tele fo I ona tangata. O le me te sila fiai nei ai, o le mātou ofisa I le mamau ese ma le State University of Long Beach, California. E mātou te le walk distance, ruminga pia ma le se fulu minute, suli minute te savali atua I le mātou ofisa anga I le universite le o le ainei. Ia pia ma le se fulu suli minute te ala tua le ta vale te anga I atu I le hotel fu le o la awi loa. Ia I le mea tau e te maua I mo meo nganga leanga. E le tala tau whaafefe, e aru sa ili le history o le fuile ngō le hotel, le waa Queen Mary Hotel, ia pi whaapea nā, e lau I loa le mea, it's a haunted place. E whaapea, tau fuile tau e tātou, e aitua, e ai mauaia nganga leanga, e la vea la sia mātou tama I hotel, le po le waa ua a vea ma hotel, e le history, e le tala anga o le waa, I le whai malangai o tangata I le atu Europa, mai Amerika, ia lea la ua avea ma hotel, e le uto e whea ruai. Ana winga le uto e minoi longi ua anchor, o iei mea la ua taula I le waa pe whaasi maanga I lalo le manawa le po whea lava, ia o le mwhai ai una toe malu lue, pe toe whea ruai, a ua avea ma whale tari malo, a e whai malanga mai nei Amerika, e alu e te aru te moe se pope tasi pe lua a ele vai lai se itu ia na ilola ia e se tala ia e mo tala fa so pito lava fe ngai mane ia tunu ia winga na o hotel ia mo lo si fia Samoa ia e tau lava on malama ia For every life-saving trip to world-class care. Feeling
Whaafitai Samoa, ia pe o le pese na usuina e le vaenga le utaua o le Whaatele Sisters, ia o le latu sao fo le tatu porkalame i le nei vaenga o le fiafi. Le mana ia tele le meo lo ta whaitua tasia tura ngā ruenga, ia pi e whaapea ai o na whaingata o na. O lea ua pi ua toe ngai mai lea tunu nei o Amerika ina toe tapena ma toe afuafua mai le mea le tupe foi lea e whai mea lo whai lea tunu i tangata io e po le stimulus tupe lea o lo o pina le lewa ona umatu nei le ta i lua afe le na mai ese le afe fa se lau ma le ono se lau ia e to te lea i lato lea ma wele i maua pi tau whapena fo i nisi o te tau iloa au leo to e afuafua mai lisi pi whapena o e mo i e maa neia ai moa ulawa ia marito e iai lo na popolenga e maa neia lava le au mai ma au mai ma au mai ai le o tatu malama lama i le system a Amerika e le leifo i tutongi pe te whainga ruenga e fua i lo si la fia ma lo se ngā ruenga ai fo ia o le are tutongi au mai o le ata mai o le system ale nei atunu e toe fo i le telo tu e whaia i le atina e o Amerika ne fo i la ua toe a fua le vaenga o po le stimulus check le tau whātalitari ne le ua mo te mi e seini ai malona e pei e te tau fo i ono tātou awane i whaalango iai o nei e alu ne i te i ua toe whapea mare malo ia o le mea le o taunu whai i o le umare kiwisi le i o le kiwisi masimare tau sanga fo ua te taunu toe whai ia pe toe luatu po le asset tax refund a tātou e toe ave i le system o le atu nei hau se me lei e pe o nei tala na o te amatatuai i mea o lo tūra i mai ia i le tāpenanga fo i le li o Joe Biden ia malana fo i tautua i le nei vaenga o le lalolangi e pei o na tau mawhai ai i le la wāwhia ngai ia ma le li o Trump e o le mea tā ua la pi o ua tiro iai e iei a mea na fo i na whai e le li o Donald Trump pe o lea ua iai lea nganga fo i o le presidente na te whaawau sa oa niei mea le lei ma iai mea na whaia mai e Donald Trump le pe ia o le savalia i le fitse full pasene o lo o iai lea nganga o le Democrat la tu te whaawau wina ia ngā luenga e pei o na ngā patia iai ia le li o Donald Trump ia malana fo i au tau mai pe o na iai le whātau sa. O se mea manaia, o se mea le lei, e uia o na e whapea e sea i manatu mawhauwhaunga. O le mea o lo atangia mai malona matango fie, o le mawhai e le peres kene o na iai le temi nei, o na iai le anganga ma le lātou fo i vaenga. Iai nisi o vaenga na tapena e Donald Trump ma le lātou fo i vaenga, e anga isa o e whaawau. Iai ni mea le manatu iai ia pi o nai vaenga la haiti na pi fōringa mai o le fitu limpasene ia mea na whaia e le whātau sanga taru ai ia o lea o lo whamoe e sori muri vai ai mō le whaawawina. O i tonu ale masani o na ieri tatu porkala me whasala vale e taunu le tā ua mea nei o ngā ruenga whaawau o lono winga na iai ale tā ua o leisi presidente, sau leisi presidente whaawau. Ai le o le sau o leisi presidente whapea, le au ngā lava mea na whaia leisi whātausanga. Le ai se mea whapena, e mo ia e tūlanga whapolkiki e whaamatala me leisi presidente, tu sile lima i leisi presidente, o tua o ia mea uma. E whaawau mea o lo le lei o na whai, ne ai ma se mea o ta whaanongo atu o whapea, na mātitiva Amerika i le vaitaimi o Donald Trump. Pe mātitiva Amerika i le taimi o Nixon, e le i ai se mea whapena no te whaanongo, e whapena lava la ngona winga whaapor kiki,
ai manino le leile nei atunu matunu te tele o le development male process e alu I luma e minoi I luma e le se meta o se alu solomuri e ia I lava vaenga e mawhai ona toe whaale leia a o le alunga lava ia so se malo ma so se atunu o le wha moe e kouturuma le mea e le ai se teimi e tonu e alu ma tau whetoi ai o ia whainga uma o le wha moe so se atunu ai mai se nei atunu te tele e minoi lava I luma le vai o le wati ai le se teimi e whapea nai e tusi e itua le lima ma whapea na le anga le malo ia taipe ia la o le tala fo I le Donald Trump le anga whai mai e mana o e toe tule mai America Craig Taken pe whapena ai le o mawhai ona ia whapea sa matitiva ia America e peo nei winga na whapena o te amatatuai de Paul Klame anau si whonga taia fau ta ua o le whasare vale atu nuu si o whatara what nisi o mawhaina mafta mai tamata e fia tau vau malo whaftai sori ulale tina o le ainga whaftai tele le mafta mai puava ale fosio mafta mai Sydney a Ausitalia whaftai tele puava malo le mafta mai Mano Paulo whano mafta mai Victoria Melbourne Australia whaftai Mano Paulo whaftai le mafta mai Vitale Lavania ta lofa lau sunga te tai teu o loa le Fast Supporters USA malo le mafta mai le ne vai ona fiafi tapunu uanga vale ia malo whaftai le mafta mai tapunu Sydney Ausitalia malo lava vaiu tu moe ale mafta mai fea senyeko whaftai vaiu ia malo whaftai nia Jerry whaalongo sau whailita vaenga malo Theodore FT tau wau se makang whainga tāta tu ingoa ia siri vale tu Tangaloa tua Tangaloa mafta mai Long Beach ia malo siri vale whaftai le whelo mai le nei vaenga o le afiafi se pulona tanu wasa ia talofa lausunga I le whawhengainga ia te loa ua le taunu ta Paul Klame I le nei aso ia ono olo e whai malanga tusi pepa tunu mafono po ia malo whaftai mafta mai I New Zealand tau ia Il me te le langa o te ulopo le ale siti ngai te mafta mai ai ia nai te mafta mai ia o te roa whaftai le mafta mai e iai la male au vaenga whaaleanga mea lea ia ngā ua tape atu ia whapena lava leo langa nei I le mwhai ana asa hitama whaau I la vea eve laupa malo o loo mafta mai whea eve whaftai lau sunga le whengainga sepu manuia le whainga malanga soifua manuia ia aken ia alofatu te taritonu e fu se taimi e te tarusia aiken aken e te malama I sau fasoa in si taimi te tau le pua ma e la fo mai I nisi taimi ia e le lei le tātou ngaru rua whaatasi ia mo se lumana I manuia o lo tātou atunu whaatai tele ia le wheilo mai toni se nona ia malo whaftai lo whapea mai toni se ua awhatau nei le tūla iwa lo no winga lo wadu taimi ua torusu maleo no minute te ele tūla torusu ono whela minute te ele tūla eiva ina I Melbourne Australia whaftai tele toni se ia le wheilo mai Juliet whalesa po whalesa tua pola tau pea ia whamole mole e need news mai Samoa a tu news America e mawhainga whalonglongo e later ia whaftai mo le whaatonunga Juliet te ofo so lea o e marofa ia aile lei o le a whapena lava o na whai alofa kolone o whangalilo ia manuia whaiva whaftai tele alofa ia alofa tu mo e mara ainga Juliet o le lei a o te popole o le a nga ia tu iai whai atu fo I news e palau wale mai
tātou nei lo ta pena e lafo mai ni tala lelei ma ni tala leanga ia a e manatu fo i te palau vale mai palau vale whatamari e i fo me ta ul palau vale whatamari se fai malu o faiva a whalongo mai fo i o watu tatu tala i Samoa e ono a fiailo finangalo ta pele leilau le tio a ngai i sisi le tio e whafongfonga ai Lisi mele au anga i tatu porkalame. O loo matawina pea le tau mawhai o le tangata le au vaenga. Fo ia le au whaleanga mea. Ia e whaleanga ina le tatu tautua. A o ina ta pe te ua pe whafuase ia tu lau Facebook. Ia na e lua era ia le satellite. Pe ke kau e download le satellite a le matou tautua. Ia pe te anga ia ne le YouTube. Ia o le vaenga na pe le o iai. Le whaaleanga mea, ioe a i la tō whaaleanga mea. Ioe, pe ia e le mwhiana asa ia maenga. Ia pe ona o whapeatu Samoa, o inae le mwhai ona whaaleanga ina. Ia pe a anga i le tātou porkalame. I lololoto mta au pu tātou te taranoinga i le nea whiawhi tau wanga tu whatu. Ia, po maua news mai Samoa, please. Yes, ioe, te i uma o na watu lea pe a taunu mai a tātou talafo mai Samoa. Vaia, ia talofa lau ia e mafuta mai ia vai pi salu mai malowili ia mafuta mai i New Zealand mo tupuola e malofa tai Derek Lau Pepe talofa uso ia malofa tai le felo mai J Fata li o le Pepe mafuta mai fia senieko ia malo fatai o na uana pi o lenga lu mai le TV senieko ia amo fo isi taimi ia mai moane ma matamata i le li o tuila epa machei ia mai nai le ai o senieko levi tinai ia talofa levi talofa lena ia le mafuta mai i le nevainga le afi ane tima bilione mafuta mai Townsville Australia malo fatai ia le langlong mai le tatu por kalame a umala tatu peselea ia on tatu anga i rola ia le i mea o lo vesi ai Samoa ia ma whaatari ai tatu telefou ua tuititi taunu mai Samoa i se taimi o le so
Fonga matangu fie o le rio lau wale sua ia ma le pesele na io e mo o mia Samoa se la viai e leo toi na ma le laina le a faina o lo tātou atunuu i tala ave mai ma ua so o ai le lalolangi ona e fōringa mai e la titi a si o tātou atunuu ai ua longo maua ai le lalolangi i mea o lo tūlai mai ai. Savalia o le asoiva, o le nuinga le usiria ma le masina atoa, talu na umana na whainga pālota. O lea uaso si fumatasi le nuinga o masina atoa maso e lua. To e titirava, savalia tu ile fas fumale lima aso fo ia o lo whaitawina ua tatau ai loa ona whaatinoina ngā luenga whaapale mene, ia ma le whaatautoina o se pale mene fau, ma se malo fau. Ia pe o ina fau i lea o lo tau mawhaiai whaamasinonga i le taimi nei o le tātou atunuu. Ina ia whaatinoina i lo ina le mea fau i lea o taua o le maali lenga. Na o whanangolongo i leiti o New Zealand ma o mawai yo le tāua o le whaavai o Samoa. Ai fia ave i ai se matu, lo taunu mai tatu talafo mai Samoa. Tā rola i tū lātou suma 2 minute, tā le tū lai 5 i le taimi California, ia o na watu le leo tatu talafo reo taunu mai Samoa. Ai le leile tatu talanoa, le leilo tatu tau whai tofu malama. O le whaavai na au mai ma o whaanono mana ia. Tau ai o tatu porkalame e fia te le ngangana ia po ala valava o le ngangana ia po o le kalama fai mai upu ia na mai tofi pa ia tu fa solo o le whaavai o Samoa ane la tam fai atu tatu porkalame fasa le vale atau nuu i sana fesoa soani ma sana tam fai whalau tele upu ia tolu tofi pa ia tu fa solo yo e pina tala noa iai le sunga le pali i John Taimalelangi ia tala noa ma iti tala noa fo i masavea savea la le na pina la tala noa ina pina tala noa ina fa lau tele le ai o Wellington ma la tuta o le upulea tofi pa ia tu fa solo le fa vai o Samoa ai ele manatu o tatu porkalame ele o e tatau ona manino tangata uma o le a le winga o le mea ta ure tofi pa ia tu fasolo. Na o ta ua la por kalame taluai.
A tātou toi fo'i le amatanga o mea uma. O le ale amatanga o mea uma. Tofi, ma le tu, le lai maua uma i a, le maua uma i pu ia lua na utara noa tu le vai asu talu ai. O le tuu ma le tofi. Ai vai la le tau tonua i fai mai. Tofi pa ia tuu faa solo. Le ala la tara noa tu tatu porkalame i le ala valava o le ngangana. Eo e. Po le kalama i le tatu nonoina o le upu grammar. Eo e manino ai vaenga ia o le tatu tautua ma le tatu au nanga. Fai mele upu tofi. E sila i le upu lea tofi. Eo e masani lava o no tatu, masani tatu se o sa mo le atu tofi. O sa mo wa uma o na tofi. E vai le upu na i e tonu. O le tō. O le upu tāua le fo ila i e tatu fo ile le o mea tō tino. Tō tino o le mea na tō atu le tino au ma oe io e mata tō tamaru loa na fausi ai le mea tau o le ola. O le ale ola. O eva. O le ola. Na tō maila i a tātou o le ale tofi. O ailo tofi. E a fua mai nare upu lea. Tō tofi. A e tilo la i le wha i. E iei le upu na ua, e iei le mata i tusi nei avi ese, e mawhain tātou tilo le upu le whai. O le tō e whai. O le mea na tō mai e whai mō oe mau. A tilo le upu le tau o le whai mā lie. Avi ese la e avi ese i le alabalavo na ngana le a. Na tu o le upu. Fi mā lie. E oe. E whapena le whengai o inga o letters o le tātou o pītau ina ia mawhai o na tele upu ngana. Ai fo ila le upu le tau o le popole, io avi ese le la na e whaalongo le au whailaunga, ua le popole ai popoe. Whapenara le upu le o le tofi. O le tofi la, o le mea na tō mai. O le ale mea na tō mai. Blessing. Whamanuianga. O whamanuianga la, e te avea i tangata, e whamanuianga o le tangata. O le whamanuianga o loulau ele. O lou whamanuianga sa mua, o lou whaavai. Ei se a mea lina tau o tātou, le tofi o le whaavai, o le whamanuianga o tātou. Langa iei mea māneia, le nā whato a tupu. E le whato a tupu o le atua na vaia, mai le a matanga o Samoa ina ua tuu e le atua le tuu le tonu o le vaenga leo le laulangi. Lea ua whaingoa e tātu o Samoa. A o le iai le ngo Samoa, o le mea na tuu e le atua, e le iai se ingoa. O le are mea na tuu e le atua, le island. Islands. Io e, o tele, ia motu o lea lau ele, o le mea na tātu te fo ia i le amatanga, o le tua le atua. Le ana whai mai whaavai o Samoa, o le tofi pa ia tuu whaasolo. Wai le maua uma i le tofi ma le tuu. O le mea e tuu whaasolo. O ele lea, wa aina e tangata, o ai tangata o lona tofi. O tangata iana aina le tuu, ma whai ai loa tō whinga o Samoa. O ia mea, o whaamanuianga. O whaamanuianga le atua, i tangata na whai mo la tu tofi lau ele lea o Samoa. E whai mele upulo na lua, pa ia. A e tiro le upa ia. E ma whai na whato a whao ngai tātou le upu pa ia. Ina ua tau nuu le tala le lei. O le upu pa ia sau le upu pai. Pai. E a fua ai ona whapea upu fo le tātou. Yo e a pa ia le pai fualanga. Sua le turi a wale li o ainga. Tātou tiro le upu nā, le ala no tala no upu le pai. E mai, o le pai, aua e te pai i ai, aua le pa ia le mea lea. E a fua, lona winga, a ta ola i le upu whaperetania o le holy of holy. A whaparangi, to put aside. Ai se arme put aside tai le mea lea, le tangata lea. E pa ia. E sāne i a whain, sāne i pai ai, e mea leanga o laulangi nei ili tangata. E alalana awe e sere tangata, pe put aside o e mau, o le wha moe moe, au ni pa ia,
Awane I pai iai sa tani. Awane I pai iai le li o le nei lalolangi. Upu le atunu o te taritonu o le ngangana. O le ngangana na fausia e le se ngangana na pa ma le langi mai te tū mau pea I le wha maoninga o le vaenga leo le tatu porkarame o le paia la e le se upu na latu ma le tusi paia o le upu na fausia le tatu watunu ulananga ngana io e afua le upu e sau le upu pai ia talofa ia talofa ia le wai I ta o le lungo le laina faftai a me lo tau me tatu news faftai tele ia si wala wat ia thank you ia o te mai tai le fionga le lua io o le lua ame tanielu ia e pe o si pa angale ar tatu wala le o lo ta pena ina mai tatu telefon mai samo ia le ua tau fe mai confirm ia le o fatu to e fa minute ia ona watu lo le tatu telefon e pio le te tau fai tau tu se vaenga ale tatu porkalame I le vaenga le o le tofi pa ia tu fa solo o lo no winga a fa matala inisi upu o le tofi pa ia tu fa solo o lo fa vai Samoa to put aside io ai se an me put aside a wane I pa ia sesi ai se ana ngai pa ia e pa ia le fa vai o Samoa fa utala ia a o no tatou tala me ia na le fa ingo fie lo le upu ia to io o le ale me pa ia o le me na to mai e fai ma io na to mai e fai mata iala o tangata Samoa o le ala me fai le ta iala awane I pa ia sesi awane I pa ia e se tangata awane I pa ia e se fili awane I pa ia e se tangata aisea le anga o le mea na to mai e fai mata iala o tangata Samoa vai la te leo le mea a lea ua peia se ta fai mata alonga I vai a fia sui tu I fafo tu I totonu so lele ai e le fa pena le mea lea a o na tatou tatala upo na ngangana o ina lai mafua le sao le tatou wala leo pe a o ina o tatou tala upo na ngangana o na manino ai la ia lea o le tofi o Samoa o le mea e tuu ua uma na tuu e faa solo I ai tangata uma o le atunu e le o se mea se ainga e le o se mea se aulotu e le o se mea na se nuu po se tu malo that's for everyone a manino mea ia ono tatou loa I lola ia lea o le tofi pa ia tuu faa solo o le mea na tō mai e tu ese awane I pa ia isi e sawole upu pa ia o le mea ua uma na tu e fa a solo uma iai tangata uma manino le mea ta o le tofi pa ia tu fa solo a o ina manino so se Samoa I le mea tonu ia I vaenga ia upo ngana na fainga tafo ila ia na tula I mai se tai e iai sona le mi ngau e tango ma pai o le mea e paia. Aua le pai ai. Aua le pai ai. Aisea, a tātou papai ai. Tātou te papai ai ma le anganga whaetete. Tātou te papai ai ma le anganga manatu auani I whaia ai se loto, se tangata to tasi o se vaenga upwhai pora o le mea a le atunu atoa. A o la ina tātou pai le whaavai, fesili le lua vai tolu, o le atunu, wai e sere manino. Fesili I le atunu e le whaia se toa lua se furu lima, pe whaia se toa lua se furu, pe whaia se toa whāto fitu, po le at numera. Tau te fesili I le fitu se furu ma le lima, I le iwa se furu pasene o le atunu atoa. Mena le ina pa ia le mea lea.
mea le reina o le tofi o le mea na tō mai. E oe, e whaima ta iala o le tangata Samoa. A ele o le fia suia o lea fia pai ai o lea pai. E oe, vai a manino o no tātou rola hiele. O lea ua wateng tātonu nei tūla lima. Simena whafu. Talafon fa apoponga o tala mai Samoa ele nei fo yaso. Wasilia se fulu wafe tangata o le tātou tuna ua umona whai o lātou tui pui pui mua o le COVID. E au fia im tangata whai ngā ruenga i mlai wa lele whale mai wafu ma o whai ngā ruenga e ngā whamale o nanga lau tele wha apea le loa le tuna u e silia se fulu wafe. Peitai. E o mai nei, e leisa isi wali patia utoi mawasisiama o ila tau leo o ta ape atuai i ainga talu mai lea sofora i le utuanai. Ina ua umane la tau tolu vai asu sano whapapa ayai o ila tau mai New Zealand. Ai olo o whaaua o bea malanga alwa lele o uta o loa i le vao New Zealand ma Samoa i sofora i le. Ma toi fo i atuai tangata New Zealand o lo o i Samoa nei e maua i awa noa. Les Freile nei foi leisi va lele fa tulanga ina mo tangata Samoa toi taliu mai New Zealand. Inisio tala wa masalomia i nei fa swa ba le ave pasi lena le vea ise tina mai tanga a olumana i le aso sao tina. O se tala mai komsino leo fuia vai lele iken kail o lo fa awa o peso so enga le mafo anga o le matu ia te leo lea soli ngatu la fono. Mai o mai il taimio tātou tala e le ai lava seisi ua mōli ai ona o lo fa anga solo peso e suenga. Talfa popo ma umatu Talafao popo wa umatu le pisi o le sao tina lua felu sutasi. Peita eo se aso tina o le amana tua pel sili el se lauta maiti sa afia i sa wanga o le tino mal mafau fau. O lo taho fia matausia i nei tono le Campers of Hope tona i mato po le to manga moe popo ngatia. E umane le aso malolo ufa amanuaina i la tona i to mai tau le ngau singa o tau mafa. E mawhai ona mātutua mawha o ngā nā poto e sa ili ailu manai. Moli mawina o astrona i umalawa e whaiaia o ngā kuka e le sunga tupa i tovia. Mai nā luai ma le aso ngā fua o le aso malolona te atu i le ngau singa o ko ngaki ma keke moa. Lea na mawhai ai nei, e le vaenga whio lolo o whanau o manu malo mai sa wanga o no lato ngau sia, na fo i tu ai ngau tau mawhai sui aile a aile lotoa. Ai ua mawai ma ngā wa apo to mai whaapitoa, a o ina o itua, ai ua iloa whaise pisinisi whale ainga, e o lama whaalangolango i eilo na ia ainga. O le presidente o to manga sili niulina jang, o whai nei matina o le lata le selauta maitina a fie sa wanga, sa moli mawina lea fo ianga i whanua o le whaamna tuina, o lea so sao tina lua whelua tasi. Ma le talafa ai o tala tuli loa o le palota, o le so lo vala a un whaatulanga ai taimi o whaamsinonga o le palota. Lea lus fulu walu tangi whaasanga i le whai unga o le palota na whaulu. E le ngata o sui na whaia ina whaasanga i le sui manu malo. Ai o le tangi lava o lisi HRPP whaasanga i lisi fo i HRPP. O talo sanga ya o fiai i vai maunga mua fuati mau le HRPP whaasanga ya sulamana ya tau i litu vasa o le HRPP. Vai maunga tolu ve atau via whaatasi pule ya tau le fas wasanga tapunu udlikoli hang o le HRPP. Fale ata tasi sa lausa John a Ching o le HRPP wasanga ya manule leua pale tasala to vale o le fas. Sanga ngatasi o le fas papali itavita moala wasanga le HRPP lo au sola malmalo kenetisio. Sanga nga lua o suitu to tasi mawala i vau pate le sio a him pasanga ile sui o le HRPP se Yuli Wellington se Yuli. Sanga nga fa o fas tanga loa tele poloa fasanga le HRPP tuisa tuli maseli i tasi patea. A analofi numero tasi sui o le HRPP ta weva fa fo wina mu po sa uvau. Pasanga i a fesola i a pulu tusi upu tui ngamala o le fas. A analofi lua lolo matawa ma ese ta whaalata mata ituli o le fas fasanga ya ai ono fa ese tule fo o le HRPP. A analofi tolu suitu to tasi ili Stefano ta ateo ta fili fasanga ya angaseata vale lio tanawasa peto o le fas. A analofi fa HRPP afamsanga toi sutsulu le puya i Rico Tupai fasanga ya toi sutsulu Cedric Pose Sales Schuster o le fas. Ainga le tai i fopo matila Felisi o le HRPP pasanga ya awapa au mulipola o le fas.
Falela taima sa matau pa uroya usange o le FAS pasanga ya lupe matasila ngal malmana o le HRPP. Le fangam falsela o sua tanielu sua o le HRPP fasanga ya masina lupe makesi masina lupe o le FAS. Safata mua fe mata palsalue fa po le FAS fasanga ya le ana Ronnie Porsini o le HRPP. Safata lua la matumanu Matthew o le FAS fasanga ya nonu te o lomia langi o le HRPP. Si umu tu'u amalamo si alawa o le HRPP fasanga ya tu'u anasi ileota o le HRPP. Fale alililua vele talola fui maono o le FAS fasanga ya fui maono te o Samuelu ati fale o le HRPP. Ale ipata tupa ilalo tafua malu elue tafua HRPP fasanga ya fiungalu etiwati o le HRPP. Ano maalua to mata Nora Leota o le FAS fasanga ya la wofofono toe nuo fesili o le HRPP. Fasale anga numeratasi sili epatu yote o le HRPP fasanga ya matamua se umanu wa sati o le FAS. Fasale anga numera lua ngatola ifa ana amatanga o le HRPP fasanga ya mangele se kati o le FAS. Fasale anga numero tolu namula ulu pali leota o le HRPP fasanga ya pali ilio ta euma se pau o le FAS. Nganga monga numero tasi lau fou alo fipo famanu fasanga ya tuala te vanga Yosefo Bonifasi o le FAS. Nganga ifo monga numero lua so alo umi feo mene o le HRPP fasanga ya va ele pa ya awa yona pa ya awa sekwini o le FAS. Waisingano numero tasi lo pao o Nathanielu Mua o le HRPP fasanga ya niwawa eti malolo o le FAS. Fale alupo fuyono te Nina Crichton o le FAS fasanga ya leota au tima le avai o le HRPP. Salenga tasi afualo wood uti salele o le tautua fasanga ya pulea ifasta valu fai matasua o le FAS. Mapalauli numera mua tupai a vala savai inaya o le tautua fasanga ya mulipola ana Rosa ale molio o le FAS. O talana mai Samoa mole nei tu la manuia tuengol nei fo yaso. Ia, mana tu Samoa lewa tatu wo tu fa fonga mo tatu fa longo. Ia, ile ngā luenga safia ngai me le fionga ya le lua ame le lua Tanielu o le sui le nā tātou wala leo o mafuta o lo ngalue ina i le tau mawhai e ao matu whaatasia ia tala fou ia awala u tū whaafonga Samoa ia pe o nou tū whaafonga ne iai mo le aturanga whaafutai lau fionga le lua ame Tanielu ia e tusa o le fo i lo fita i tunga ia i le tau mawhai e ao ina ia ma tu ina mai a tatu talafou ina ia longo maua so se Samoa i le nei vai lalolangi o lo tatu tautua tuai ia e manatu foi ua manino lau whaafonga Samoa i a tatu talafou mai Samoa e te leana i mea na au mai o le talafa ai u e pia tasi lea tala e maofa ai tatou o lo ai tau malele le tautua. O le mea mali o lea la ua le ngata ina su atu e le FAST ia le HRPP sui pena fo ina saude loa suta le HRPP against anga i le FAST. But the funny thing is, o le HRPP, to e su ai le si vaenga o le HRPP, le isi vaenga o le HRPP, o le ana mea le whamatala mai ai tātou. O lea le tāu o lea i tu ai ngā mea ua tu ina mai mo e matatu uma. E te leo wha longo ai seisi o leisi vaenga leo le FAST. Ua toe no wha le FAST ia matoe sui o i matoe su ia se member. Po se whaipule o tūlai mai, po se whaipule le iau i whainga pālota. Lea tatu whanongo male manino. E le o iai ia le vaenga whatuatua i le tua Samoa. I le vaenga lea. A o lea lau o tau whaafonga mo whanongo. Pe toru e pe wha. Pe 5 cases na au mai toe su. Yeah, more than 5. Toe su a lesi HRPP, lesi vaenga o HRPP. Ua lava le nā matutoe. E wha matala mai ia i tātou. Lea le wingo o ia mea. O lea le wingo o le toe whetu iai.
e oi. E le tau te le toi tau o wa lava lea. Wa lava lea e wha matala mai ai ia te oe mau. Ma tātou uma le mea o le ngtau o le whetu iai. O a mei tua o le soifua ma le ola whetu iai. A o fo ila ina tura i mai se whainga malo e wha peo na whetu iai. Se whainga malo ma le pelepe. E oi. E se whainga malo pe a o ina whetu iai ia whapea o na tūra i mai. Tālo sia. I awa ne i tūra i mai i oi po ai se whainga malo e tūra i mai o le a whaia le tato malo. I awa ne i ai le tu inga mawhauwhaunga lea. O le a le mawhauwhaunga. Mawhauwhau whetu iai. Aisa, e leanga e whawha ne lava. E ti e lava. E ti e i tangata nuu o le atu nuu. E amo e le atu nuu, le wha maoni o i la tau e whai mata i tai o se atu nuu. E a fua lea, a lea. Tau le wha matala maia i ni upu i ati o e maa umatatou uma. Ua lava lea matatoe. Ai se ana le whetu na i ai ma whapea. Ea, maa loro ia alu ia i la tatoe matanga le wa ai mai o le atu nuu. Le a whaina ia, le su e lesi vaenga whaupai, lesi vaenga, member o lesi vaenga whaupai. A o le toe whetu ia i o le vaenga e tasi. O le mea sili nā on whainta. O le mea sili le nā ona whainga tā. Ai le lava e mata anu nofo le tātou atu nuu. Ma whaita watu. Moa una vaia. Wa lava matotoe le whetu ia i o suia. E wha matala mai a tau. Ua ta tau na malo lor he ta pipi. O upu tu sao, matala tu sao. Eoi. A o no tātou wā ili le ne nefu o mea oro wha ne nefu o le me siri ni matanga e le o lilo le wa ai atu nu te tele ma le lalo langi tele. Eoi. Ma nino le lei le wa ai le lalo langi ma atu nu te tele. Nei mea a o le a le mea le wha matala i. E wha matala mai lea, le sisi o le fua le tangata la vaia. Sa ili manuia o le tangata la vaia. E le o manatu ina ia, fausia se mea le leise tasi. E le o iai se manatu ia fausia se mea malosi ia tūra i mai, mo le manuia o le laute lenga o le atunu, o le ane mele ari mai i, su e le lanu o le tangata la vaia. Eon. Tau te toi fo ia i tua Samoa. I le upu le tuu ma le tofi. Lea lana tala noa mai ai nisi o le ikio New Zealand, ma o whaalongo longo iai, ma o i loai, e te tau o na tuu iai i le tatu porkalame, se mea ina ia atu atoa le whaalongo longo le tangata i le upu le nā, tofi pa ia tuu wha solo. Ia na tue tilo ale na e fo i ale i le amatanga o mea uma o le soifua ma le ola o le tangata Samoa. O le ale fo i tua i fea. E fo i tua i le upu o le tuu ma le tofi. O i nā na amata mai ai le development po le process. Lea na utanua tua i le vaiaso taluai. A manino lo mena. O no tatou i loa lora i o le process la vaia. E uma na tura i mai i le amatanga o le urua i tangata na aina le motu po le tuu a le atua i lea vaenga lo langi. O ai i la tau na mua aina, u matu le la tau generation, so atu le se i o lava ina luatu ma tutu mai i o e ma develop, atiae. Matiae, se i o lava ina tau nu atu le lotu ma le tala le lei i Samoa. Uma mai le tasi walu tolu o atia se i o mai le tasi iwa ono lua o le ulua i tutu o tasi. Aiva ai fo ira i le ulua i tutu o tasi. E le i no nofo tutu o tasi. O i la toi luma atu o i la tau na tapena ina tutu o tasi. Te le sao o tangata develop mai a Samoa i le amatanga. Le meta o le tuu ma le tofi. O mea ia. A manino le amatanga o mea uma. Tau te fiu e toi e le toi ne nefu rawa ai Samoa.
o ai ala se isi whainga malo e o mai whai mai ana le ai mātou e le tumeia tala tusi oti. Ana le ai mātou e le whapea le malo, whapea le malo. Le mea la na tau o le selfishness, le mea na tau o le manatu whapito. Ai ale sao i la tau na whaia mai le tofi, mai le amatanga. E o i le urua i tangata na nofo i le tuu lea. Te lelo na sao i le lau i le ele. Se i o na whana nau, ma whana nau, ma whana nau. No nofo whana nau la tama. E le i ai se malo e o i le atunu u nei o Amerika, e taunu mai Europa, ma palangi i le atunu u nei. Ua uma o na whaatoa e intia o le atunu u nei, le tele o le lau e le ele. Nau mai lola i o palangia, pick up mai i le mea lea ua e le i whapea nau mai to e o i le amatanga, e nau mai wha wau ngā ruenga anai intia e o e le ele. Le alan mea le i o na mamawha tatu mau. E a fua no tatu sa ili le lanu o le tangata. E manatu le tangata, without me, there's nothing happen in this world. E mafau tangata lo le tangata. Paua i o le mea maua. Ana le ai au. E le tūla i mai sa mo e se tūranga le lei. Ai ngalo i a te ia. Tasi valu tolu oile ai patua moa sa moa. Na ngata lava si o tatu o le ia, o le manu o le vau. Ai na ua tupu pea, ma tupu pea le loa ma le development lea, ma le ati ae, ma le ati na e. Lea rai o ma tatu taimi. Ai au varo vevesi le tatu watunu. Ai se alma o vevesi ai. Le tilo i tua i le amatanga o mea uma, o le soifua, ma le ola o sama. Ai sila fo le soifua kerusiano. Mea fo nea leina papau le vaai to a tele o tātou kerusiano. Ai sea, le anga fo ina o le kerusiano a le ngata i le vaai. E le io ola na vaai o le soifuanga o le Mosalemi. E le io. Ai a fo i lo kenese. E wha amatala a toa o le amatanga o mea uma. Le soifua o le tangata kerusiano. Whapena uma lava ta oe ma u tangata Samoa. E tate toe fo i roi upu i au whamtata o le tuu mare tofi. Ia vai rā lena ua ata e lo whanongonongo atu. Ai whai mai le taranoanga o li ia. O le tofi pa ia tu u whaasora. A lewa umana utara noa i upu i e lua e ave matau lai i ai le soifua ma le ola o le tangata Samoa. Ea. E fasa le vale a taunu. Tau te toe fo iloa. We need to know the past. We don't have to dwell in the past. But we got to know. E ta tau o na tātou malamalama i o tātou tupuanga. E ta tau o na tātou malamalama who put that island in that part of the world, in that part of the ocean. Oina tu ua i o. Mea nga lina ufangani o pore tuu. Upora tunu ua matua le tuu i nā. Tā ua te lelenga ngana sa moe wha matala i a te oe le mea atoa o le soifua ma le ola. O no tātou le o tau waso. O le mea le vevesi e nei tātou atunu. Sila la i le mea lea. Tau te oa i mea tu si o le history o le tātou atunu ma mea ua uma o na whata oto mai le a matanga. Se i tau mai a whapea oe o le tangata i longa le ata mai o e whaafonga mai. Challenge au le mea lea. A whai o e loa le te mina tu ua i le atua le island lei o le vai le o ngā samila. Si tanga whamatala mai ata. A whaila e tele loa. Na tari tonu mela i ele mele tara noa tuare whasa le vale atau. O ai le tai i oe matautia o Samoa. E na te tūla i mai tanu sesi island e se fulu fi ai island o Samoa. Le ai se isi na te toe mawhaian toe si i se isi matala langa. Ai sea.
o le tu'u o le atua, ua uma o na tu'u matamanga. O le whamoe o le tu'u o le atua, ua uma o na tō mai e le atua e whai mo oe ma u sa o le upu tofi. Awe ese le a mai le whai ai ma o le upu tofi. O le a le mea whai le tofi e tu'u ese o le mea e aua ne i pai i aise isi. Na te tiro lea i le upu holy o whea, le ale winga o le upu holy o le pa ia, o le pa ia, e sā ne i pa ia aise isi. Le ale mea lea o le tofi lea, o lou wha a vai sa moa. Le ala uko e repeater, o lou wha a vai sa moa, o le mea na toina mai e tu ese, e sā ne pa ia aise isi. E sā ne pa ia aise vai, whai sā o le mea te whesili i lea, i tangata i e wha soro atu, e whai le tu'u mauna tofi. Nga manino rola ia lea whaavai o i la tūna whai le whaavai. A suia le whaavai, whesili le atunu. E le whai se to e titi ese, se langai pa ia le mea. O le mea ua pura sai te sani pa ia i sisi. E sani pa ia o se vaenga. O le mea patino i le atunu atoa. O le mea e au i ai le atunu atoa. A whai le mawhai o na whaatara noa le atunu atoa. E na o se vaenga. O le ala le vaenga. 2/3 of the country, of the island. 2/3 of us. E o e pai i le mea lea. E o e pai i le mea lea na tō mai. E o e whai mō tātou whaavai. Wai lea au fia atoa tua i le mea o le lua watu. E se le popoto. E se le ata mamai o toi ina na whai le whono whaavai o tātou watunu. Ni toi ina e na o e lau loa ini whai ni whainu mera le lei le maths mara. A whesa o le lua watu. Te le tā ua. E oe, Samoa. Te i ioe, mana ia le whai matas tatu pese. O te whataro whatu ana kose, ioe Langi Man, o Langi Man, Juliet, ioe Tauwanga, Tu Fatu, ioe Helen Alo Ngā Ono, ioe, ia, whaamalia tu ale tātou, o fia le nei afiafi. A ule whaalau ina atu o te taritonu foi. Ioe, e malie au ati au mai se pese mori mana o taimi o lau tautua. Lenga tele mea u te whiatara noa iai. Tele mea u te whiatara noa iai. E le leilo tātou o marama lama. Ia, ona whai ngō fia ele na whai le whai unga tangata. Nei loro tātou o au tangotango, ma tātou whai tau, ma tātou whaalongolongo i tala o sa vili. E le o ni mea mautinoa mea na. Ai le leilawa, le sa ili ma le mautinoa, o na whesoa soa ni tele lea i a tātou whai unga whai. Aua tātou te o au tango, taro whatu i a Iese Tupua, ma le Navy Base, Pearl Harbor, Hawaii, whaftai i a mawhatamai, ia mawhatamai fo i le sunga le awa o fuena, se ngai ma le nei o unanga, whaftai so i le mawhatamai ati tāleni, ia malo le maftamai ia pila e pena sila ngona ia mole le tatu atunu a fa pela la le ona le mfai no fai tau natu ia on sai mai ana kose i le tusi momo kenese o le tusi e fa matala mai ai le fa vai no le atua le lalolangi e pei ona sau no la usunga tu le e winga i le fa vai i le nei tatu te va o i le urua o le upu lea o le fa vai. O le whaavai, e lua upu, o loo i tonu o le upu lea. O se upu whaalau tereina ai se wha upu vai, maneia. O a ao ia o tua a, sa asa maia le lea foi, le tau whaatuina o se island ina ia mautu o na lona winga.
o le nā ua iai le tō whā ma le utanga atua a na whawhauina Lea Island. Ia mō lo tira fia ana ele I whai e o tātou tua a le island. Ele se mea le nā tātou na whai, tātou te le create, we never created, we didn't create the island. But tau te watu umana iai, o le tuu, o le mea na tuu e le atua I. Nā mana tuafu I e tala o le lalo langi whai me, o le lalo langi na so ele me uma. Aluai le fia miliona o tausanga. Ia o na ruruma na lai o na... Ia ele ni whamauninga. Ia o tala e pi whape na... E mawhai ona tātou whape mo meo fictions, stories. Ina ia tau mawhai ona tau saili. Ia se tala ma le nei pāneta e te soifua ma o wola mai ai. A o sa mō lava ia. E ai nā ne tangata. Io e ua uma ona iai le tuu. O aina tuua, o le fesili, o le tuua ai, o aina tuua I nai le nā o ngasami. Ia, o le atua Israelu, o le atua o Samoa. Ele I whai e si tangata ana mo le tilfia pēr, ai manei ana o minga ana le upu wha vai. Io e le eise me ta o se wha lima, o wha vai, ele o kusa o me tū mawai o vai. Wa fui ele tū nisi ni lima. E tū ai o vai, ai ngalue ina e o lima. E ngalue ina e lima, ma le wha moe o ngalue ngā lima, ia maua se awa no e tū mawai vai. Manaia, tā ua upon ngana, io e fesoa soa ni tele ia I tātou. Tau vanga whai me tau vanga I le toe au ngā na toe whai se pālota. Io tātou te o I se taimi, le aise nofo whea alu whani o le taripi o a right, io moni le lei, tau vanga sa o le lei tau vanga. Vaia, salu, whaftai, talo whae. O tui ia o lo o valo ia mai, ele mawhai o nei loa le a whai nai, o le soifua, maloloina I le taimi nei. Ai whatoa I loa, pe a atoa le tausanga, I le lua tausanga, io e talo whae isi o tātou o tunuu, ai maise le lalolangi atoa o lea ua whaai loa mai, e se tasi o fo mai lawi loa o le lalolangi Amerika, o le isi viruse, io e sili atu lona malosi I le COVID-19, ia po le virus e ingoa o le COVID-22, o lona winga, o le tui lava lea o le awhasi o tia le lalolangi, ai maise le tātou atunuu, io e pele Samoa, tātou waava ai, ia Yesu, o ia lava o le fōma I sili. Amene. Whaftai tele I rau whionga vaia. Io e moni. O sa I linga ia fōma. Ai mana tua foi. O le atua na avea le atamai I fōma. O le atamai foi la I fōma I msai nisi. Lena o mai vai la au ia o whaangaina tātou I le teiminei. A tonu le mai foi na malolo le fili. E tau ma fai foi le fili. Fai foi sana vai la au. Io e whaaleang. A o le nei lava ia tunu Amerika. O te malama ia na tāpenanga vai la au. Ia e uma o na ave e pe foi o le vaenga o mea ai. Io e ave le FTC. Ia mwhai o na... A o le vanga le se o te temi pe o manatua le vanga e fia ngai ma meo vai la au e le mawhai na e se atu pe e se atu ma Amerika e le I mawhai o na pasia mai I le vanga whaapitoa lea na tu te waaia mea tau io e sai nisi me tau vai la au mo le manuia o le lalolangi atoa whaaptai tele io e le ataua te wati mafta mai manono ma lole ataua io e mamau le mea o toi anga I tātou ainga le tai se whainga pārota li atau, se mai sau li poti, o lute vai atu le nāpi o lau susunga lea I matai mai tono le tātou ainga tai, o tau mawhawhau le ainga le tai e tariaina, se toi whai sisi whainga pārota, po ua maali lia le ainga le tai, I le latu sui whai pule o ieri te mine. Tasi le vaenga tā ua, au tātou iei le vaenga le pārota I ngalo ia te au. O I e watu ai le whaamarusi au I tu malo le tātou watunu. O le ai le whaamarusi au. Au o tau manatu loa, wa se lau pasene
lau tau whaipule o tau tusi a ao iai ile te minei. And then why not? Stay with that decision. O le nā le lu I mō le tātou, o ai nuu mai tu malo, o le whautuanga. Mō le au ai nei toi whaia seisi lava mea. Tu mawai lau tu whaipule, ua o na whai iai lau tu whai. Mana tua foi. Le alan whai mai e oe tatalo. Whai mai le au ngani se e o le atunu o tatalo. Tatalo anga pongi. Ai au mainga le tari o le paluta. Lua se furu ma le lima. Ma le tuto atasi. O fo ina sau le isi tuto atasi. Ma tioni le si lua su ma le lima. Sau le tali le atunu. Lua se furu ma le ono. Ile lua se furu ma le lima. A whai lau tō manatu awa o le manatu o le tātou ala leo. Ma le tātou tautua. Ma tau te lei loa le fina ngalo o le atua. Ai a whai e peisi lunga lo tau sira fia o le fina ngalo le atua e fua i numera. Lua lima. Ia. A whai la o le tali le na ua o mai o le anga pongi mani. Lono winga le watanga watu le tangata toe sui le tali le atua. E sa o e PCC. Pe a whai o le manatu le o iele ia Samoa. O le tali le o mai le atua. Luas furuono, luas fumalelima. Ai a whai na o le utau mwhai ia le isi vaenga. Tu le epa ma le HRPP e tu e sui le numera. O le ala su finangalo. Tau mwhai tangata sui le tali le atua. Pe a whai o loto finangalo lea. O le tali lea le atua e ala I le pālota le atunu. A whai o le tali le na mai le atua. O lono winga le o tau whai tu le epa male HRPP e sui le tali le atua. E le leile tatou manino. Pe o na whai atua uia malau por kalame. O te lei loa le finangalo o le atua. Ai a whai o mea ia o tau si le fia mau tātou wa ai le mea na ioe. Na turi loa I le tatalo ma turi loa I le ana pongi e le io iai le mawhauwhau o le isi vaanga. Na oa I le pālota ma le wha maua lunga. Wha se furu ma le lua no foa e maua I lato. Ai le ase leo le isi vaanga. Na o le tataloa ma ana popongi. Tatalo ma ana popongi. Lea lau au mai le tali. Lua se furu ma le ono. Lua se furu ma le lima. E te tali tonu, ua tau ma whai le tangata e sui le tali a le atua. Pe a whai o lea. Sa tu pesi.
Heart rate's 120, BP's 140 over 90. Manatu mai ai ia tātou le tāua o tātou tofi o Samoa. O whia lava le me tātou tio iai, ioe. Fia pārangi fo e arata Samoa. Ia iare teimi a o ina tutu whaatasi mai ma mea ta ule pārangi. O nei lola i le lai sa osore. Se le o se pārangi. I se a le ngā rua le atua na fausia le pārangi, i se le ngā rua le atua na fausia ia. Me le tau ai, i o le uai mai o le whaafafonga. Pe au tātou tara noa, leanga o le mea alofa le mea. E leo se mea fōri le nso o na whai ai tātou. Ai o le upu ai pe o no tara noa atu le temi o whano, i le upu tuu mata manga o le ngā rua le atua o maea o na tuu mata manga. Tuu mata vai, tu mga vai o lo winga a sau le mea foi le upu le na le ue a fua mai vai o Samoa. Tu mga vai, tu mata vai, tu mata manga le ngore upu. E a fua ia, e a fua, le anga isia. E le mawhai o na watu eli le mata o le vai atu e ave whatu e le mawhai. Never. We cannot do it. E le mwhenka koku eli le maka o le vai, pauri me mwhenka ko elia o le manga vai. A o le mata ai o vai, o le mea ua puna e ai le mata o le vai. O ina e tau te whiolae, mo tātou whioti ifo, o tū mau lava le mata vai. E a fua le upu ar tātou watunuu, tuu mata manga. Ioe, o ngā luenga la whaasiri ese, o ngā luenga la le atua. O ngā luenga wa umana tuu. Ioe, wa umana tuu i tātou tangata. Ina ia manino, mamara malama, lo tofi Samoa. O le whainga pālota. Lea i e tātare na whesiri mai a te aupo le hase sao le tātou porkalame. Pe a oa ina tātou marama lama i vaenga i e tolu. Le tā whatolu o le pale mene, o le pūlenga whatonu, ia ma le whamasinonga. Ua tele ala leo o tala noa ai. O te ofofo ia upe a le marama lama. Ioe, o vaenga na e tolu, o le pale mene, o le vaenga pūlenga whatonu, ia ma le vaenga o ta ua o le whamasinonga. Le ala ua mate le pale mene, o to iei se pale mene le taiminei, ioe, o le ngā ruenga le pale mene o i latou le nā, o le latou matawhai oi, ia o le fausia lea o le tūrafono. O le pule whaatonu, ia o le vaenga le nā e whaamalosia, ioe, pe enforce le tūrafono. Ia ma le vaenga tasi o lo o totoe nei, o le whaamasinonga, o i latou le nā, latou te whaawinga ina, ia le tūrafono. O le paura le, this the only hope we have so far. Te paura le o le tātou whaamoemoenga o le tūrafono. O whaamasinonga, o mea tau whaamasinonga. A whaapea lai manuia whaamasinonga. O le waaia le tātou porkalame whasa le vale ai taunu. E manu malo le fast. Pe a fua i le vaenga ia e tolu
le tā whatolu lea, ma lātou ma tā whaioi. Pe a whai e fua, i le tūla i mai o le vaenga, ma tau ma whai e le petia mea ua au mai ai le tali a le atua. O lea ua tali mai le atua i fua numera, ai tau ma whai lava le isi vaenga e le petia, o le ala le mea le ua tātou uo iai. Au mai e le atua lana tali, ai tau ma whai le tangata, ioe e ta tae pe ta lepe le tali a le atua. Lea foi ua tātou wa ai ma tātou tiro totoa, o whai ngā pālota. Ua toe whai ngā pālota, ai sau ai tua ma manga o whai ngā pālota. Ioe, na ale toe na mata to ai ia latu tu la fono na whai. Pei le matou motu i sa wai o polonga, pio te toe vai pāpovi ma pāma moe wha solo sko ki ai ave sele fulfulu. Ioe, le tau whaoina, pio na whai atu o aura tangata na o wola mai a u whea wai le vā lea le vai nuu lea. O te le i wa ai whatasi, i se mea matau tia whapea, e pei ona iai le whai ngā pālota le na umat nei, na so iwa o le masina. Talu no whea rua i waa, i le waa o muri whanua ma sale longa. E mo ia e vesi teimi o lea e o aonga, o le teimi o tū ua o aonga, o teimi o aso mālo a o nei waa laupapa, ai na umia, na uma, o na lau whapena. E le se tau whaoina fo i whapea, ai vai o waa te tele, o waa ua mea. Ai ta mata atu mare whanona. Lea la o toe whai le mea lea o toe a maile palo. Pe a whai. Ioe, e whaale tonu fo i ia le whamasinonga rato. Ai a fua na vai i tūranga i pei o na iai me o lo tūra i mai. O e lena whesiri mai po le ase wa ai mamau ar tatu porkalame. A le o whai atu le tatu porkalame. E manu maa lo le fast. Pe a whai e fua i lunga o mea umaia o tatu wa ai. O le ale mea o tatu wa ai. Leo toe a maila tu porkalame. E fua i lunga o wasui ni tu la fono. Toe ta lepe ai. Toe ta lepe la mai latu. Le ai se fono e i fai se fono o palemene tala no ina ai le toe o atu tangata e palota i savai. A o le lava ua fai. O peia o le atunu o vale le atunu usi mea tato. Noe. A fia pa ia i tangata, pa ia ai. A fia sui lava, sui. Eoi. E fai mai le to ina si o mātou nu isa vai. So le se sa tātou wa onga uma, tātou te loa uma tu si le tasi wha popo le tasi walua. Tala fu ia mātou i le mera tu o le fe. O le wha vale a le si fe, le si fe. Tātou ola uma e lava. Tātou te loa le mea o le soifuanga wha le mawhawhau. E o arta mai titi le ia onga i le soifuanga atua. E manino le leia i mea ia o mea na le tamu whātua e lau tali. Mo o ele na whisiri mai e manu mā lo le fast. A sila fo le tā penanga o pālota i au mai. Ua tā pena mai lava pea o le atupu. And what if? E le tau nuu se pālota. O fea la a whai e ni tā penanga whai nei. Ia, a o le whautuanga lava. Ta pena pia. Ta pena fo i wha le mawhau le fast la tō. Langai ma whai fo i o na sasi le wa ai e le wha masinonga. Ai a whai lava tūla i mai le wha masinonga i lona wha maoni ma mea o lo wa ai e ma tūla i mai i le teimi nei. Ia. O i nā fo i la, e fua i ai le tali a le tatu. O le tali a le tatu por kalame, mo o ele nusiri mai, e manu malo le fast. Tupou, mai ofo, whaftai mo le feilo. Mai Maria Silva, e o lo mafta mai, ana ko se e mana, ia to e mana tua mea sa tupu i le past. Io e ai le ma fai un tatu to e live in the past, io e afu i le na fai atu. E ala un tatu tala noa i le tua nai. Langa i le mawhai un tatu whaangaloina mea o le tua nai ana. E le mwhai tatu whaangaloina ia le tuu. Tau te tala no i le tuu na whai e le atua. Tau te leo tala no i mea tutupu. Io e pohani mea tutupu i lo so i fua mala uola. Ai a whaina tutupu ni mea lo so i fua mala uola. Io e tatu te le koe duel, ka ke le koe, ai tau te manatua. E le mwhai na ngalo ia tatu, ai le mawhai ni tatu tu e fo i ai.
tātou te no nofo ai pe tu eo lai I le tuanai. A o le foundation ai o mea uma. O le tuu ma le tofi o le atua, e le mawhai la o na ngalo ia te oe mau. Ma tātou uma, le mea le a matanga o mea uma. A whai o oe o se kerisiano, ia e te manatua fo I lau tala le whai atu. E mafua ai o na lau tele le vai, mai loa ai isi tu ai ngā tari tonunga. I loa ai le Mosalemi. O le vai ai al kerisiano le Mosalemi, o le meleanga. Ai a va ai I ai from the lenses of love o no tatu loa rola ia lea le ai te taun te tala le sila ma le vaai e tatala whaafea tātou tilo role le amatanga o mea uma e whaamatala mai e tala o le kenese ia te oe mau le kerisiano Mosalemi o le Hindus o le alawa le taritonunga e le I whaia e le isi atua tangata ia tasi lo latu tupuanga tasi e oa ia saina lea e whaafingata nei I le lalolangi a wae le taritonu saina I le atua le tatu te taritonu iai e oe e se lava o latu taritonunga e ai ui lava ina I loa saina o le atua lea o Israel le atua lea o Samoa o le atua fu le na whaia I latu ai le mea le tatu te loa I le alofa o le atua I le tangata na whai e le mawhai o nā ese le atua malana tautonga I le tangata. Na maliu mō I tātou uma. E tutusa o mai I tātou uma lana tangata na whai. E iei le taimi e loa I le tangata. Ia le tāua o Yesu le suifu maneola. Terry whaalongo u. E fesili lau fionga mata e iarinara a Terry. Lau tali nau o watu. E mā lo le fast. Pe a fua. I mea ia tātou te iloa, I le whaavai, I le whaavai pa ia, tala leo na tātou tano miramtanga, I le tofi pa ia tuu whaasolo. O le ale meta o le tofi pa ia tuu ia, tātou e o fwile le amatanga o mea uma mai le atunu o Samoa, e le amata mai lava sisi mea, e mulia I lava ni mea, e mulia I tō whinga o le atunu, e na a mata lava I le tofi, na a mata lava I le tuu o le mea na tuu fua. Mua whaile lau ele, ai muli ale fuafuanga le atua I le tangata. Mua whau atamu, whato a tō e se mai ai le iwi, tō mea tō tino atamu, whau ai Eva, e le I whauina Eva I se palapala po se ele. O sia tatou mea tō tino. O sia tātou mea o ele tama, o au le tama, tātou te ola ma le mautino, o Eva, o lofa le tua ma lo to olua, o nai a tātou mea tō tino. Na tō ese mai I o tātou tino, e sa waile upu wha Samoa, mea tō tino. Tō tino o le mea na tō ese mai I o tātou tino. Tāua I o le ngangana, e le mawhai, po ai ale tangata e le leila na tautale le mea, ai a le ono tātou malama I a lava o le ngangana, po le kalama o le ngangana, whinga tāfu I la ono tātou malama, pio le mea na nu tau mwhai ai, ia manino a tiri le upu lea, tofi pa ia tuu whaasolo. Lea la ua malama, e le tataula ona e le tataula na so ona whaia iwi o se vaenga. Mea na mtua uofo lava I le whainga le na whaia I la tune le whono whaavai. A o to e sui le whaavai. O le mea ua tu ese, ua pa ia. O le winga nara upu pa ia I le ngangana whakeusiano. O I la tu ua vavai ese ina. Ua tu ese. Whapena umare mea lea. Pena umare mea le titara notu le upu lea. O le pā ia, e sau le upu pai, e se alme ave ese ai, e awane I pai ia sesi, e sāne I pai ia sesi, e sau le upu pa ia, pa ia, e si sila fo le upu lea sio talava lima pa ia I lo tamata, le ale winga le upuna, ua e pai I lo mata, ua e pai le ano le mata, ua lai mti ngā, pai, e sau le upu
pa ia po o le pa ia. Ua pa ia lo mata, au e te pa ia le melea, au a tātou te pa i le melea, aisea, o mea ua uma o na tu ese molea, mole fina ngalo o Samoa. O le ale fina ngalo o Samoa, a to e sui le mapai o tō le whaavai, fe sili ia Samoa. Fe sili ia Samoa atoa, o na manino ai la ia lea, o mea, winga lana o le tofi pa ia tu whasolo. E se me fe sili ia Samoa, leanga ile o se tofi na on se vaenga, o le mea e au ma whaasolo ma iai tangata uma. A o foi na sui, e fe sili i le atu nuu lona lua vai tolu, e suia le ia se vaenga pa ia le o le olo tangata Samoa, o lona whaavai. Ia, vai a whaftai tele i oe moni, whaftai le fsosoni mai, vi neka Kirribi, o Kirribai, o le atua ua nā o se mea whapipi i le mawhauwhau. Ia, le nā, tasi le nā mea sili na whaingta, e o mari te mine i lo mawhauwhau. O te le iloa, po le mea ea ua tau whau le mai ma le mangalo, o le a le fina ngalo o le atua, o fea o iai le amio tonu o le atua. A tala noa mai ei nei tangata i le tatou atunu, pe ia o le mea fua sole. Pe ia o le mea fua e na o na atua, le ai ma se maa fau o mea pa ia mea i, o mea e sana pa i e sisi. E oe, ai pe ia o le mea fua, le mea, oe, ua o iloa, o le fina ngalo le o le atua. E pena whatu tatou porkame, o a ua ia, o te le iloa le fina ngalo o le atua. Te le iloa. Mai o te tau tino atu ia te oe, ai a whaila e te iloa le fina ngalo le atua, fe soa ni mai ia te au. Silfin Samoa, io e whatara whatu, io e le whasa le vale a tau nuu. Ai o le whasoa e winga i le whesili ua tuina mai. O le aku moko Samoa, ngā fofoa i le foafoanga le sirisiri ese. A o le fōlaunga tangata mai le atu Asia, ia ngā i le vasa Pasifika, e taritonu ai le au sue, sa ai ngā ai Samoa. O le taritonunga lea a le Big Bang Theory, e iai fo i leisi theory o tātou e o mai Amerika i saute. A o theory, o tātou leisi tu ainga o Israelu ua leiloa Last Stripe, lona winga o lo tātou tofi o Samoa Islands. Theory, mo meo theory Silfin, ia, pi o tātou wao langa o tātou soifuanga tātou te ola i lungo theories, io e pi whapena. Ele mwhense o tau matenga lava na, a o le tuu lava ia Silfin. Ele eise saintisi, i o fo i le vangare nā e whaia i tala o tala o laulangi. E te whiu sa ili, ai a whai fo o ieisi na metasi o iei le taimi, ma le tausanga na tusi, na tuua i le atua le island la of Samoa, in that part of the ocean. Ia, na au mai le sesi. A o le tofi aia, ina ua aina le tuu lea e tangata. O i la mea tautu le amata, o le ke nese lea tātou. O le ke nese lea le tangata Samoa. E a mata tu i le mea tuu fua, na aina e le tangata o ta ua o le tangata Samoa. Te le mautala, a latu le itu Asia, o le tasi lea o le Last Tribe o Israelu, ia tam whaile wha matala ni tala ina ia mawhaina wheso o tai, o atala, o tangata e wholau, o tangata wa ai whetu, o tangata iei o lātou matai. E pei o nai tala na tam whai ina ia wheso o tai ma tribes o Israelu. Whamatala ma whamatala tu Asia, a o le mea o loo manino. Po o atu i ngā whamatala ngā tātou tio iai. O le ke nese lea le tangata Samoa, o lea, o lana tuu, o le tuu a le atua, ma le tō ina mai e le atua, ona ele, ma le tangata Samoa, e whai matofi o le tuu lea. O lea la le tuu, le tofi roi. Ua sau le tofi o le whaamanuianga, ona ia whaamanuia fo ila ia le, ina ua maua lea. Ina ua uma ona ia tōfia le atunu o Samoa. Una ua uma ona whaamanuia
ua maua le tuu ua fai ma tangata nuu o le tuu o le atua o na whaasolo mai lo le ina o le process o le development se ia o mai lava le tatu o lona winga o urua i tangata na i tutone o le island o tangata ia na amata le tāua o le ngaruenga tu whaasolo ana le ai latou e le ai le si tupulanga na sasoo atu ana le ai le si tupulanga na sasoo atu e le ai le si tupulanga i luma mai masau ai pea o na o role i le tolu se lau tau sanga talu on tu mai le motu ia ma tau mawhai loa tangata ese e le o so latou tofi Samoa e tau mawhai e sa tia le pule a le tangata Samoa i ana mea tō tino o ai tangata ia tangata tonga e le ese le o atu o traina le temi nei ma le ese le tau mawhai o tonga latou te pū lea sia tatou mea tō tino whai mea tala ia tau on tatou o a matanga ia a o no tatou malama lama i a matanga ia e selo lawa ai mea ia tu la i mai ile temi nei e matua pi tau lawa ai i mea ia o lo tu la i mai ile temi nei pe a whai tatou te malama lama i le a matanga o mea uma pe a whai tatou te malama lama i le kenese a le tangata Samoa ia lena te i whain statu pese Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lawala Mea i pia o tangata Samoa lausa moa ea mea tua e lau mahavai e moni lea lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo
soifua matagofie o le fetulima po le 5 stars ia nisi o latu faatungatua ai a o loo molimauina pea le matagofie o ia faatufatunga ia seʻia oo mai lava i lenei vaitau o le soifua ma le ola ia e peia o le agaga ia mafai ona tovā atu ninau i pese ia au loo taumafai atu le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu tatou oo mai le vaega lea ua taʻua o le malilega e iai le upu masani ai le tatou atunuu o le malilega e toʻa i ai Samoa pei o le faaupuga na masani no ta faalogo mai e toʻa Samoa i le malilega pe e ola Samoa i le malilega aua nei o le ale tulaga lea o loo iai Samoa i le taimi nei ona o le malilega a le lou vevesi le atunu ua lē toʻa Samoa i le malilega a ua vevesi Samoa ona o le malilega mea la ia e lea pei e fasafasa atu ai lava sivale ie o le upu lea le te iai le page a le matou nuu foʻi lea saʻutaga o latuu iai le fesili lea ua tagi Samoa ona o le faaiʻuga a le ao o le malo o le aso na te lea manatu ma o faitau o taga o le atu e fetuunaʻi manatu o i latou na au mai ese le saʻo ese le manaia aisea leaga o le malilega na au mai le tagata e leʻi alu e suʻe se ao o le malo e leʻi alu e saʻili malo e oe aua neʻi tigasi laʻu talanoa le laʻu talanoa atu ai o le faamanuiaga lava o le upu lea manatua foʻi o le malietoa o le upu o le igoa o le upu na sau i le fofoga o le tagata e lē o se tagata Samoa o le mea na mau atu i manono i le maa o le tulatala o tala faasolopito o le atunuu ia ma ona tala e lē mafai ona o tatou suia o le tala ina ua tulia le tagata faumālō ina ua sau le tagata e taumafai e fāoa lou atunuu e leʻi mālōlō ai Samoa o te talitonu foʻi o i foʻi e toe tilotilo i ai Samoa i tagata ia ua agaʻi atu latou te fāoa au mea totino tatou tilotilo leʻi me sau ai le igoa lea ua malie le toa ioe pei o le igoa le toenā ma le laina le mea na tū ai tala i feʻii ma valaau le tala o le upu ua fai ma tagata ioe o le atua ia o le atua liu tino tagata o le upu ua liu tino tagata le atua ao Samoa o le igoa lea o le upu na luai mai le fofoga o le tagata e le o se Samoa o le tupu o le tagata toga ina ua faiaʻina ma faatoʻilaloina o le upu lena luai mai lona fofoga ua malietoa ua malietau o le a ou alu ou tele toe sau a fai foʻi ou te toe sau ia na tou te sinafia le ngotala o le upu na valaau mai e aunoa ma sona iloa o le a fai ma tagata le upu o le upu e sau ina ua faatoʻilaloina o le tagata ina ua faatoʻilaloina i toa taʻutaʻua o faleata tamautuna ma fata ae lē na utuna foʻi la mafata na toa tele a Samoa na mafua ai ona fasia ma tulaʻi ese le auvaega nao atu e fāoa lo tatou atunuu o Samoa atu e fai lo latou pule o sia latou mea totino
na matua tau mia le soifua ma le ola o tātou tangata e le o toi lilo i la lo tala whaasolo pito Samoa i le lalolangi. Le tū la tala ma le maa o loo iai i teminei i Samoa. Na fuai na tū ai le tamaloa ma wala au le upu lea. Eoe. Lea la u whaalangolango Samoa i le malilenga e toa iai. A e sau le malilenga e oti ai Samoa. Ai sea. E le o le tangata lea na liu tangata i le upu lea. E le o le tangata lea na liu ioe na fai ma tangata le upu lea. A vea le upu lea o le mali e toa e fai ma upu lea. O tele o tarano atu o na e whapea o le mea o te sawai. Ai o te taritonu. O upu matala tu matala tusia i le tala whaasoropito Samoa. E le i alu se isia tangata sa ili malo. Pau wale o le ingoa na sa ili malo. Le ingoa lea na sau le fofonga o le tupu o le tamalo tonga. Ewe, lea ua whai matangata Samoa. Ua whai mo na tupu ina ua ave iai whamanianga lea tiungie lona tama. Le urua i mali toa o sabia o le atali o le tiungie ngā uto whaleta. O le ingoa e patino i a Samoa a toa. Ai ia manino pea le mea o lo utam whai tau whaamtalatu. Ina ua o le mea lea ua whaalangolango Samoa i le malilenga e toa i ai le atunu. Ai au mai le malilenga. So le kua oki ane mea. O le malilenga na manatu e ola ai Samoa i le malilenga. Ai ua taha ape ai Samoa i le malilenga. Ai sea. O se malilenga ua whaatau tupe. O se malilenga ua whaamalieina i nisi tūlanga e le o mai loi ai. E fuai lea. E fuai le taimina au mai e le malilenga. Ta maloa lea na tātou whiola e o whai maurua i au le malo. Mea la ia ta o le alinu utaranu atu. O te le iloa le fina ngalo o le atua. Ai ina ua tūla i mai le ingoa lea. Ua whai matangata le upu ar ta maloa na wala au i a Samoa. Na wala au i a tuna mawhata. O le upu e mawhai o na tātou whaapea. O le upu ua liu tino tangata. O le upu ua whai matangata. O le upu mali e toa. Ua mali e tau. Lea la ua tūla i mai le tangata. O le ingoa la lea. O le tangata fo i la lea. Nā lue sa ili le malo. Nā lue sue se malo. Mo ai. E le mo ia. E le mo ia malona ainga. E nā lue sa ili se malo. Mo le atu nuu atoa. Nala tu le alu ave lana wo ta malo sua. Nala o le lo sa ili ngā malo. O le ale tala o lo tusia i tala whaasolo pito o le atunu. Mali e toa. Talo whaewa tautua upenga lo rua o mai. O rua mai wa umatu wao mai o malo. Atoi pau ale o si mea e tutoe. O le ai se mea o tutoe. E sa we alu ma whaamanuianga. O a whaamanuianga Samoa. E alu e te whaatali i langi. Se hauru malo. Au letar tonu umatato, o nā whanua, e mawhaina mai nisi, ai mai se fo i la tau o le alatau. O le atua vavalo, o le aitu vavalo.
Ai le sili sili atu le malo si anga po le mana o le aitu. Na te loa ai le mea tau o le atua soifua. Eoi. Na to ilalo popo ai ina le mana po le malo si anga o le aitu po le Samoa e itulua. Ana ia ngangana i le upu. O mai e o sa we alu e whaatali i langi se ao o lo malo. Le male lenga lani na, o le pau le o le tangata, ua uma o na iai manuia o le atua, na te au maia le male lenga e toa iai Samoa. Fasane na o le vale, e taunu. Pau le o le male lenga e toa iai Samoa. O te le faa le au ngaina, yo e isi vaenga o tama ainga. Ai tatu te o i mea mautinoa, ma mea tusia e tala e whengai ma tala whaasoro pito o Samoa. Mai le se la tala le tu whai atu. Se i longa lava e toe nofo mai se isi mai le ainga lea. O le ainga sa mari e toa. O ina e toe mapu ai Samoa i sana mali lenga. O le male lenga e wha le atua. Au tau sila i winga le tautala o anga ma winga le tamaloa lea. Na tau loa lea ia o le mele o te tala noa atuai. Ai le mawhai o na vese ai vai vainga o le tangata. E tofu le tangata ma ona vai vainga. A o le mea tau leadership. Ma le tangata na whaawinga e le atua e whai mataitai e toa i ai sa moila na mali lenga. Ia lea whai atu tatu porkalami. E whasa le vale. E tau nu. E o he. Se i longa lava e toi ai se isi mali e toa. O na o tatu toi loa lea. Ua a toa. Ua toa sa moa i sana mali lenga. Whafonga mai e o lo ta whai ma ao lo tatou malo. Mai o te loto tele a o ki tala noa i le vaenga lea. Eoi. Perry, ia, le lei, whamanuia tele le tua ia te oi Perry. Le lei. Ai le mai maua sa o taimi Perry o te tala noa tua i lo vai, oi langa i te valea. Ai le langona tonu lava lea a tatou atunu. Ioi. E le mawhaina se tatou polkalame. E whasa le vale. Le la pila tauanga i le tatou tala noa meo le vai mamau i mea. Ioi a senati tua, mafuta mai New Zealand, ia whaftai tele. Silfen Samoa. A tula e pa o lo tau mawhai le tai o le hita pipi e ungai le snap election. Ia, le lei. Whaftai tele lava Silfen. Pi o lei ia o notes i e tātou te o ia i le mea ringa. Ai a fui e tasi le nā mea e alaina mausa lilo tā ofi Silfen e manu malo le vaenga whaupwhai a le whatuatua i le atua Samoa. E fuana i mea ia o atara no me Silfen. E mauta, e tasi le nā vaenga e mausa li ai ona o mea na sau le mali lenga. Wa le o whaatasi le male lenga, ia ma mea tu la fono fōra ia whaata otomai. Ewa e le o whaatasi le male lenga, o le upuna whao ngai le male lenga, i le ngana Peritania. Nā pe whaatoru pe whawhao na tau le upa Peritania o le fresh. Ia po le mea fōua. A whaila o le palota fōu. E fōu lona whainga. E le e toi o pea la Samoa, tusa o tū la whono. O pea mātou ia o maisa wai, whi o mai ai au anei, ua sui le pālota whaapitoa. Esia, nei lo le leia o tasi le vaenga o tū la whono, na sui ai le va aia tangata sa wai. O le no nofo ma whau tū la whono. Ai le whau nofo mto e sui le tū la whono.
O e ana no foi polu, pa lo tatu polu, ai sui ai. Ua iai se pale mene toe lo te ai ma toe sui ai. Ia ole ai ta mai nei rane lile o peri a so nem palau vale mai so le. A ole tala no atu I facts, o te leo tala no atu I me whalongo. O le tatu tala noa, e a se ofen, o whamalia ina finangalo. Snap election, ma le fresh election. Ewe. E le se pārota o so whaavailu atai, le pārota o leo, ua ta pena ina le lei. Ai ta pena lai lungo lea. Ta pena I lungo le me ta o le fairness. E ta pena I lungo le me ka o le fairness ia le pārota. Ia vai o toe ta sui whaafua se ia ia mea. Sui whaafua se ai le o iai se pā le mene le taiminei na o si vaenga whaamuli ia la tu te vaia le mālo I le taiminei. Pe o mea uma ia. E tā ua atu na upor me Samoa. Ai whafonfonga mai. Io e mawhaina e whapea mai sole. O tau o le tio, o tau e a foi. E neutral lau tau vai, e neutral lau tau talanoa. A o lea la whai atu le tala tatu por kalame. O le ingoa o le tautua mara unanga nei, o le si ufofonga o le tai a fau. O le ale upo o lo whamatala tu ia te oi mau. Ua mō o mia e sa mō se tai. E leo se taimila ngai o le neutral. E leo se taimila nei o le mea o le tūwailua. E oi, se to e fo ia le li tio, lona tūranga masani. Pe a uma se ngā ruenga e fausia mō le lautelenga, mō le manuia o le atunu atoa. E oi. E le whapea o na whai atu, o na e ana na whai atu, o na o lea tātou te tiro umalawa. Mena na lina o amata I a tonga, ma Samoa. Mena na lina fo I la utala noa I fafo, I tangata ese, e le o se lato mea tō tino Samoa, ai o atu ma le mawhauwhaunga, e pule I a Samoa, tonga. Ia fua I le ngoa lea, maali e toa. E le se upu na whai e se tangata Samoa le upu. Pe a to e fo ia I tala whaasoro pito le atunu. O le upu na luai mai le fofonga o le tangata ese. E oi. O le tangata fou malo. O le tangata na luatu e fou ua le malo Samoa. Aia. Na whaatu I la loina I le tula I mai o toa o Samoa. E le se upu la na batu se fofonga o se tangata Samoa le upu maalie le tau. Malo le toa. E le manino le lei tala whaasolo pito le atunu. O aina alu sa ili le malo mo Samoa. O aina alu sa ili se manuia mo le atunu. E le o Paulo. E le o Iakopo. E le o le emo. Le ai masisi ana. Pau ale o le ingoa. O le ale ingoa. O le upu ua whai matangata. O le ale upu. Ma lie le tau. Ma lie le toa. O le upu ua whai matangata. Na wha ai ngoa iai e le ationgie lona talii. Ewe, o le urua I ma lie toa. Ma tofi mai le mau pipi. Ma malie. Ewe, e nofo lona nofo anga le nga. Wea tatu malama ai manino. Ai na tula I mai le rua I malie toa, whanau mai le si malie toa, whanau mai le si malie toa, ma whanau mai le si malie, si ia o ia na whiusua inga, si ia o mai ia malie toa tia, o na latu le le tama loa le isa vai, o le tama loa na watu loa isa vai, a vanga loa lona mawhau, ma lona loto, I le tama I tai o le ainga, o le nei, o le tangata nei tau talatu. E oi, o le teine, e ngoa ia taufa I le matangi. A toe whaamatala le ngoa, ta ele I le matangi, taufa I le matangi. Le ngoa le nao le tama I tai o nei ainga. E oi. Na o atu iai mari e tōti a malana sa ili ngā malo. Na ui atu ia tau whai le matangi. Ai le ialu le ala tau. A manino le lei. Manino le lei nai vaenga ia molo whawha.
O le tamaita ira leo le ainga o lona ingoa lena. A whaina e whaalongo mo le ingoa lea. O tauwha, o le upu tauwha e ave o le upa alalo le tā ele. O le tamaita i e whapea lona talaanga i tu tonu o le mātu ainga e iai lona pae maa. E tū wai e ma wha a tā ele, ma wha lea lona fonga i le matangi. E wha mango lona la wao i le matangi. A e a ngai atu i sa papari. E iai le pae maa te le ta ua le ngore ni ainga o le pae tū i sa papari. Le tamaita i o tau whai le matangi, po o le tamaita i o lona ingoa tā ele i le matangi shower with the wind. Ewa pe a tuu senga ngana whapiritania, ina ia mawhai o na whaingofie o na malama. Na lue role o sa iri ngā malo. Ewa o tere o whai atura o na e whapea o te tau iai ile mai mea lea. A o tala whaasolo pito le tātou atunu o le tangata sa ili malo. E le ia se isi, o le ingoa lea na whai matangata, e afu atu i whale ata. Io e ngā uta o toa mua, mane atu whale ata, walu watu i ona ngafa. Io e tūra i maise i o i le vaitaimi, ma le vaitau o maari e toa tia, o i nā tonu. Tangata na wha taunuina, ne sa ili ngā malo, po le sa ili ngā au, na ui atu le tamaitai o le nei ainga. Ma whana wai, le urua i maari e toa sa pari, fiti se man. Le maari e toa tonu le nāna ngai atu, i le ala taua, e sa ili malo. Manino sinai mea ia, e le mawhai ona u tautala i se mea e angi marisavili. Tautala mo utala no atu i mea mautinoa, na fo i mai ma wha manuianga. E le ngata manuia ai, le lau ele male atu nu atoa. E manuia ai sa fotu la whai e pola pui awa o e mtani u whengai maleta. Se i tas tatu pese, ia ona. Whau o tiro tatu pokana. Fetuta i alla ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe utele lailoa utele iloa ina le matuitu itinga Leilo,
loto e whamai le rai Ua na o au upu O te so manga ia A o a ao Pai mai a sei maluai A ta te te a Ua o lai loa Leali ia ve e se ni Te leilo ai na le matui tui tinga Tinga o le alofa na te sai lua ina O te leilo ai na le alofa e ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Tulo loto au long fina ngana O te leilo ai na le matui tui tinga Tinga o le alofa na te sai lua ina O te leilo ai na le alofa e ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Tulo loto au long fina ngana O te leilo ai na le alofa e ana ngata Ana le se anoa oe o te le lailo Ioe. Le anga le mea o le alofa so le whai mai upu le ote ale toi ina ma le loo matua Samoa so le se aiari ana o a ise mai le ripo se solfanua ua poto atu ia te oe se vai whaatonu e ote le au ote le pōri Last week, this e te le guy toi never loa stole this whaongalo package. e te le toi loa whaongalo mafufau se vai toi a sasai atu ma le pau upu o le alofa hao ina ote le atunu o upu ai ioe ai upu e a fifi mai ai le meo le alofa lea foi la e tatu te o mai I fafonei a le langona I le tangata se alofa I lona atunu ioe la whapefe nei o na whai ioe ia la tu para lau vale mai la tu para lau vale mai nei la fa fena fai me tatu sole e mana ola auto e o atu e tatu te o fatasi I le me ngoto I le va o tatu io e le o I le atua tu I valea si la fia le leia le atua a tuva ai mata to ai le fe alo fai o manatu malangona le ala o la utala noa I le meta o le mali lenga e toa I ai Samoa le ala pe wala I ona utala noa tu le melea e a fua I le tangata ua whaamanuia I ai le atua e ala I le atua vavalo o Samoa o le itu lua peitai nei loe na whanua e iai le atua e sili atu nei lo le atua ma le itu tūlua o Samoa. O le ale mea nei loi, loa le leia na whanua e iai le atua soifua o le atua o Samoa. O le atua o Sa e Peru, o le atua o Israel, o le atua o Roma, o le atua o New Zealand, o le atua o Australia, o le atua o Samoa, o le atua o le lalolangi atoa. Lea lana whamanuia le atua lea. I le tamaloa lea le upu lea na whai matangata. Pei e tau whapena la tilo I le atua o le upu na liu tino tangata. A mata la iai le upu, ai leo se tangata Samoa na whai le upu o le tamalo tonga. Le upu o le tamalo tonga ua whai matangata Samoa o na wala au le iai o le atua. Ewe. Alu ilo nuu malo ainga, wha atali e ina le mea lofa a umo oe malo atu nuu.
ana whaaauau ala mai nā, te mo ai tala whaasoropito, na no folua i nā tupua ma le mali etoa. E le i omi lava, ai wala au le atua i le soifua ma le ola o tupua. O io, tamasese, sorry. O le ale mea nai whaamatala, le ale ata nai whaamatala mai nā i a tātou. I le omi o le soifua o le mali etoa tanu mawhili le lua. O na tau aveina. Tele mea mana nei o ta māloa, ta whaalongolongo i o tala i titi. A watu i ai me saini e mālo, e tu la epa mea o tu la fono le atu nu e ono a fia ai le mea o tangata, e fasi o ti tangata le sori tu la fono. Fai mai na te ena le ta māloa lea. Na te le italiaina, na te le isainia, ni mea e polonga ai le atu nu. Ioe. O tala le lei o ta māloa na whaau uina e le atua. Na whaapa ia ina e le atua, na wala auina e le atua. E tātou te tari e ala i whea ma whea. A e le ma whaina se sere tala lea tam whai atu. E whasare vale. A e taunu. Se ilonga e toi tūla i mai, se isi mali e toa. Na te tau aveina le tofi o le ao o le malu. Una e tari tonu le i le tala le tātou porkalami e whasare vale e taunu. Whatoa to e mauale i nā se mali lenga e toa i ai Samoa. E le whatauina i le oa le mali lenga le mali e toa. Eoe. A o le mali lenga e manui ai Samoa. Ia, e pei o le nā, ioe, se languna, e ao ono tātou mata i mali tutoa. Leanga utele o talanu, le lawa o talanu atu le history. O le atunu. Le ala tātou vāvāo ne i a saina. Ua tumu atu saina i Samoa. Hai tātou te lewa ai le toru se lau whā, se lau fitu, se lau te awhi tau sanga talu ai. Eoe. O atu tonga e tau mawhai e whā o au mea tō tino. O le ale mena whai. Eoe. O mea i e ta tau o na tātou tilo i ai mali totoa. Samoa ai le atu pele. E iai le mamalu o le atua le tamaloa lea ua mali watu. A sa vali iae e o ai tamaiti la haiti e fia iai. E te tau le iloa fo ilo na tino i le public. Whaato a wā ai iai Samoa i a tanu mawhili. O le tamaloa a fio atu ilo mātou. E le whaingoa ina i le mari e toa. O lona su wafale nā i sa papali. O le papali i tele. Ma nino le leiri tātou tautua ma le aunanga. I le history o le atunuu. Ia ma tala o sio mātou lava pumomo. O ina la i eili langona. Samoa. E ao na toi tilo i mea ia. E sea, leanga ua vevesi whaasolo a toa le tātou atunu. I mea e le o le lei lona whaataunuina. Sau whai ai ia o le pāle mia o te manatua le taimi na tau mawhai i le taitai o le mālo ma le tātou vaenga whau whai le tā pipi. E ave ese le mamalu o le ao le mālo. Ave ese le faletua, tu le faletua, ave ese le ngo masiofo, mai le masiofo le au le malo, a uanei. O le hartu ranga le o i te minei. Na se i mai au i, tu lalo tupua, a se i mai lunga tu me le whanau whati e i. Ewa ai o tama ainga. Hei pe ua pule ai, isi tangata. Nana whai atua saini ne melea. Ioe. File mu awar whai isi tala, saini ne melea le taimine i o le po. Ioe. Saini ne melea i le taimi o le i whaia i na ua uma le malenga a le sa whapito. Tope e whai a ave le melea i a mawhai o na... Po wani si tala e tau mawhai e nā tia i mea. Le o whai atu tātou porkalame.
se ilonga e o tamaititi e le ia onga i le olanga atoa. Manino le lei ma malama. E oa i le vale soli. E oa i le vale manino le lei ma malama. Ala sanga wha ni nefu ala wha perta tō tunu. E se uso na wala au mai matara no mai uso. A o le uso patin, uso moni whana nau mai le manawa. Uso. Oe. Se vai por kalame ta una la aru tu tasi ma vai te mai le para la vale atu tangata ia ti oi o fatu brother o ia se o te popole pe para la vale mai lava o le sa ili se mea ia mapu ai le atu nu atua e le mo au e le mo le leitio e le mo tatu ainga ai mo le atu nu atua sa ili se la via ia no fa malam na mari se uso le titi mo fatui o te popole au e te fefe tangata e pala vale mai man lafo mai tala i se uso e te sau e malama lama i le mea le u te tula i atu ia te fai mai fu ile o le sitala se mana tua o le mea na ngalue mai si o tatu tama o le u tangata urua i tangata o le hitar pipi fatu o le te loa te malama lama le lei ai malia o no uso e se foi fali ngale atua ia te au melia le foi la tau tua tatu le tio e moni sa mo e fa fonga mai o le ngalu nga fali tio ai e neutral lana tau tala ai o le mea o mai ia te au e le o le taimi le nei o to inga mea e le o le taimi le nei o le tū o ngā tutonu ioe o le taimi nei ua te tau o nā o ina le tatu watunu atoa e ala i sa mātou pito la au fai meile ngā ruanga whakeurisiano e masani fai fi au a maua sea nganga i se ngā ruanga sea nganga se tasi e pepese a ngelu o le langi ai se tangata e suia o na langona i le tatu talanoa ma le tatu por kalame pe o talanoa tuai e whapena uma fui. Eisea, o le manuia o Samoa atoa le mea o lo tau mawhai. E moni, tau te wha moe i le atua, a e tau te loa. E sili o na whesoa soani le atua i le tangata, e mua whesoa soani i a te ia. Tātu te le alo lofa nofo, tātu te alo lofa e whai se ngā luenga. Ioe, o le tā ua le nā, o le tātu mtau. Samoa i le nei vaenga o le tatu por kalame tele pea ni ia unotia ia a whapele lava tatu teimi ia e se i tatu pesele ia mele e whaawau tatu por kalame i le nei vaenga o le so o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu utaliola Male i e talata
se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava lomo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala Manai upur pese e le tu tau whailoina e ma faufaunga o le au whātu pese ia e sa afi ai i le mea o lo tūra i mai ma le onga o mea o lo afi ai i lo tatu o ni ngaro Samoa e le ese le afianga o Samoa na mua i le vaitaimi o Tonga ma le tau mwhai e whaoa o mea tōtino ma le taimi le nei a e toi tilo i tua le vaitimi na ma le vaitimi paulo na ese esenga fesoa soa ni tele le te konolosi i le nei vaitimi e fesoa soa ni i le tatu i tatu tupulanga fou tatu tupulanga la iti o la tau i le afo i te konolosi la tau te sa ili ai na luana po mata ma fai research i le fetaua i ngā intia masaina i mea o latua le vā i pi ele o atu a saina ma le latu ua whaasoporia tau mawhai e whaoa vāenga ele o intia ne foi la pi e vevesi ane nei vai taimi un tatu roi la ia lea ele ese taimi o Tonga ele ese taimi paule ese senga ia o ngā o le Inter Islands o le vā o motu e la iti i o Tonga ia si tamai me nana whai ngofie ai na whainga tātonga re nā vai teimi. Fua i tara whaasoropito. E na whainga tā o na ua. Lenga te le sā wā o e na whainga tai tong. I to tono tatu lau ele. Matu wā polonga. O i nā na mawai le upufto ataba ai tara whaasoropito. E le i nofo polonga tana Samoa. I le pule anga. A mata mai le tangata e tau ia aso aitu po aho aitu. Ia whatu atu mai ai i tangata ino ia tala i whei lea la sa waile upu lea. Ua mā lia tau, ua mā lia toa, ua mā lo le tau, mā lo le toa. O le a o walu, o te le toe sau. A whai o te toe sau, o te toe fo i mai i le au li uli folau. Ai le o le toe au li uli tau. Mana ia, manino na i whi au ia mo o tō mau. E mawhai ai ona tātou wa ai mane tutoa. Ioi, ai se ai alain tātou
Ai sa mea le on tatu ina ia Samoa mana mea totino. Lena ina o tatu manino le history ma le tala whaasoropito o tatu watunuu ma o tatu malama i tua a matua a i matua o matua ni o matua ma o tua a ono tatu roila ia lea e le whaatala le la tatu wa ai mea ia. Se longa o tangata e whaatala le la na wa ai na te le la ngona la le mea ta ure lofa na la ina pe e fuli tua mai ma so ona ta lafo mai tala ma palau vale mai ai le se ialu sa ili pe alu se fale a onga eru tu a onga fale le iai ma toi va ai ai au le a mana tu fe mai upo le atunu e loa le tangata ila na ngana tasi le na vaenga taua le vai taimi la le nei au tatu mata totoa iai i le tau mawhai e suia mea. I le nei taimi pupu a o le vai aso lea le palota. Nea la ua saua i maliena u whai tau le tusi a watu le Vodafone Company ia ma le Digicel Company e against i le fuafuanga lea. Nai do i statu IT i mwhaintu atua i lunga le tusi lea against le decision making le ua whai e whaasa le Facebook o la whaasa whawhea o mea o le ma waitu pia company ai o le anma fuanga sa ili a wanoa ia tāpunia le manu malo le fast ia toe maua e i lātou le malo o whea o toe le whatamari o whea o toe le whatamari ai e povi ai sa o ai povi ia le whatamari i le tātou te tala no iai. Ia ona whaasa mai e waila le ma te whaasa ngai. Ma tunu, North Korea, China, Vietnam, Pakistan, Iran, Turkey, Eritrea. Tasi lua tolu wha lima ono fitu. Fitu atu nuu ia o loo whaasa ai le social media e whaasa ai ia le YouTube, whaasai le Facebook, ia ma mea kau social media. Whaasai atunu ia. Au e sila ne la atunu ia. O la vea e ai Australia, pe la vea ne ai Falani, pe la vea ne ai atunu, le ai. Na o atunu ko me nisi lava. Le ai te whaalongo mai ai. Once again, hear me again, North Korea, o China, Vietnam, Iran, Pakistan, Turkey, ia ma Eritrea. Nā tunu i nā i le tu o Afrika. Nā tunu lua wha ono fitu le leia tunu. Mo mono tu e neila matatou i au o ta fio la e sole. Ta fio la e sole. Pe ana approve nei le mea le o le whaasa o le Facebook. O le ala tu inga whamatala i sa mo i o ngā tonu i vaenga ia. O le ase tatuta. Eli i peri lea na para wale mai nei. O le ase tala tatu pena whapea. E valu ia tatu atu nuu ia whaasa i Facebook. E sa o ka la le tso me fu so pila ka so solo ka ma fau so le fa vasenga so le ni tangata so le ya se i e ma nei ale au le vaverita ma to tamai e mai tatu tala noa tatu fa soa e fengo fi ai una manino ma mala a fai le fesili ai se a lava wana nau ai tu la epa male HRPP ia whasaina le mea. Ai leo whasai Australia, pe whasai New Zealand, pe whasai ni atu nu o Commonwealth. Ai whasai ta matasa o ai anu whalau ni atu nei. Vietnam, China, North Korea, Iran, Pakistan, Turkey, Eritrea. Lim fitu. Mana ia tatu yo e whanungulungu le iai. Le ia le whaima whamatalatu mea ia ia sa ilinga. Ina ia le lei ona mautu. Le ala ua watu le tusi se o le te tau mwhese whainga tu atu i tautou mata. Le tusi yo e le au mai na
i le Vodafone e aveanga e le tatau o na tāpunia ia lea vaenga. E fesoa ni le tamao a inga o company, ia la whawhena o mai manei matau tia sole. Matau tia. Ia ni lei lava le mo le tātou atunu whaafonga. Ia a eita. Ia ono sairo to tamai. Whaamaui, te o le pese alo matua, fwere no pese momu atuai. Whaamole le tupu i le langi e whaamaui lo toa tamai. Whaamaui lo toa tamai. Eoi. Ia nanga pio le ota whetua. Eita. E pēr tala a whawhine. A ika urtaringa. Aua e te soona e mau ai. Ia lou tangata, ia i le whaailoa mai o lou vai, i nā vaenga o le tātou porkalame. Ia pi o tunu ia, leo o whaailoa atu e fua i mawhauwhaunga o tuila epa malehita pipi. Ia tāpunia le Facebook, vai e o le atunu e a fua tuai le Facebook. E ti ngā le tele o tala so le whai, e wheo lolo mamau tala na e whai, I si o tātou atunu, I tala le atunu nei e whai I ona taitai. E whai lunga o Facebook. Ai le to whanongo tu o tala noa mai taitai o le nei malo. Ai si ai lo le lea Amerika o le platform lea o le mea patino, mea tōtino le atunu nei. Newe. Ia, a tō le manana oi. Ia, o le ai le te tau o no tō whapea. Ua tupu o na tapuni. Ona ua leanga ai sa mo le Facebook. Ia na tatu mai nei sore si nga si ioe. Ia pia na o le winga na o tatu porkala me fasa le vale. Ai taunu. Ioe sa mo ai le atunu ue. Pe ia ona o tau mawhai atu. E mawhai a ona whapea mai nisi leitio, ma nisi ala whasara lau, ma vaenga o le media. Ua paias te le so le lautara noa li lautautala. A leo te whai atu. A tonu e whapena. Ai, o le mawhauwhaunga I tu o mea ia. E se le taimi lea te tu alu ngātu tonu. Io e mō sa mō la vaia. E leo se taimi nei o se tu vai lua o sesi. O le taimi nei. Tātu te sa ili ai. I se manuia ai Samoa. Ai no se temi nei e wha mamapo ai ni o tātou tūr o ngātu tonu. E se whamea upore tusi a maalili, matua maalili. A vevela, whaasanga ne matua vevela, tarai ofu, ioe, pe a ua vevela. Ai leo le whaarongo tu, ioe, le nā. Le mea fulana e lei a whai mai tala le si vaenga. E tateita. Ai le ai se ta mea mwhai ei langa isa. So le kauke leo langa sa loto. E leo tātou ni komenisi. E leo tātou ni tunu man e sai tia I tātou tu la fono. A si mea tātou. E si e vanga nā lava o e matua so lia ma e tu vai lua tu la fono. Ona e a whaina la ia le. A o le atunu nei. Ia o le atunu o sa loto. E fia tala leanga tangata. Na e leni tala me e whaita I tai o langa o tātou Samoa. E whai e pe e laua lunga lea lofa mar whaaloalo. O le atunu nei. Ia a whai la te le, na la ele te sila. E whai maniti o ta tino I tala tangata e whai I ona taitai. Ai maua lunga le mea o soi fosa loto. A sia tatou mea. Sole. E tau la tu rosa tatama I tala sole. E le ngata o le pāra lau vale mai. Ma wha la mai le a. Tu titi o tā latu, ioe, la sau whasioti ta ita. Ia, I nā susu maia, I nā susu maia, a whai atu sole le vai sole. Ia le nā, lea o ua ngai I vaenga ia, o ta ata, o le whai mai, o le a ngai e tāpunia le Facebook. Ai le se Facebook, o le Facebook ngai a lua kui I le atunu nei.
ele ia vatua la nei se tusi le fia ana va e ai sa moi company o le company o le Vodafone ma le titi cell io la tapuni me o le mo tu pe atina e so le ana o na o tu no ko menisi la vala tu te fai e tu inga fainga le fa pau fa pe fa valea fa valea ia tu inga tonu fa pe tātou te whiu ai whai mea sipa. Se ranga o lai sui fuarta malo whai mea sao. Se ia, taro whātu, Papaloloa Mary Collins, ia whaftai tere le whilo mai, aso tasi ene malo etu ma ausa, ia whaftai oa mai o tau le nā tu malo maluru, ia malo whaftai, tapunu oro tam fai lava kia teika PM avia Samoa malu ia lena ele mfense sele tala lena sila foi wa tele ma fo fonga e mai tangata ona o le fata mali o lona fina ngalo e na te talia ile me o fai ina lore palota io mai fata mali ia lona pon e sua mali ile fo fonga le lafo le upu fata mali ai ona lona fatino ina ele fia nofo e au mā nei mea tu e whai nei mea e au mā le tu e mai e whai nei palota a whai nei e tu e whai ina I le vaenga a le whatua tua e ma whai e matango fia le tō mai tu e taita I le malo so le te ofo pe a le mangeso tino aisea le anga fu o le loa lava ua whaia ina I le tali mua le atua na au mai. E au mai la le tali a le atua. Ai no fo tanta masui le tali a le atua. O le mea matautia lea. O le mea sili lea ona matautia. E ala na whai atu le tali, a whino whai atu o te le loa le fina ngalo le atua. Ai pe turi matai sa utala. Ona o anga pongi, o le tatalo le atu nuu atu. Ai mai sea matou nei fafone. Ma salo pe na o se fulu pasene tangata sa mo I fafo o le iwa se fulu pasene la tu te manau nau e sui ale malo ai sea le ngai lau tele atu le va ai fafo atu I le mea sa mo ra ia e mo o la tu te o la na tu te e sapia I le matango fie ma le tu tele o loa mea o lo tu atu o mea o lo tamfai Silfin Samoa, family mulava, o le asu taufi, e iai se mea ese ai, se sila le whamasinonga I morianga, o lo whaia nei e whaavai ai se whainga tonu. Ma le tilo a tangata lau tele. I think these issues are not so complicated. Awa, e sori whaavai kom singa o paruka. Silfin. E loa le sa e wala au mai tātala noa. Lewa ia te au ia le li potine na a le afu le ngore. E le se lau tala, ai o le taimi nei Silfen, ma tātou la volo o mafuta mai. Ua au maia le tala mawhana ia I tātou. Wa tāta mai ata o tau le leia, ina ua te ena e le whaamasino sili, le mata upu na au mai a le lo ia sili malana au vaenga ina ia tongi I fafo le tangi a le whatuatua I le atua Samoa male lenga male tala e le e anga I tonu lava e le tu uai ngā luenga wha masinonga I mea o loo vesi ai le atu o lava le tali na Silfen e whaamatala ia I tātou, e le to iai se isi mea whaalawi la vea ai. O te tari tonu foi, e fefe I le atua, le whaamasinonga I le taiminei. Wa le fefe ale si vaenga I le atua, ai fōringa mai I le whaamasino sili, ma I lātou oe o lo whaamasino ina. Lea ua tātou manino Samoa, I le tau mawhai sa ili se havanoa, ina ia, u mia le pawa, e fai tu lava I le tarafea ngai, su e mai le avanoa,
su e mai le avano ia le foi la o su e mai i le whaasaina o le tātou Facebook. Ia le o whaamalau lau atua tu o loo whausia le whaasaina o mena. Oai, e la vea i tu tonu masaina. O le hala le si ata le whaamatala tu ia tātou selfen. Tātou roto te tele. O lea ua whaamatala mai e le whaamasino sili. Tu sa pēna tō fia ia. Noe, e le malo. Ai le whaavai ai le tō fia o ia e le atua. O le atua soifua e tari tonu i ei Samoa. Yeah. O le alavala le tari o le aumia. Ai tatu woma tari tonu. O le tali e whaaliali. E fua i mea ia o tō sila ma o wa ai. Ma ua se laupa sene ai le tātou tilo. E manu malo le whaatua i le atua Samoa. Ewe. E lea se upu e tauane ai. A o le upu tonu a lea Silfen mo le tari o lau fesili. Tātou roto te tele. Ewe. Ma tātou toe va ai i le ao o le malo. O loo iai le upu o le tātou atu nuu. Ewe. E toa Samoa i le male lenga. E manuia Samoa i le male lenga. A uanei. Wa ai e puaa le male lenga a tātou. Ioe. Wa matua soli ai solo whanua mapovi le male lenga a tātou. Talu ai. Le mea o le fetutu nai. Ioe. Wha le atua ma faufonga i taimi o vava o ai le tātou atu nuu. A o mata i tū tātou ele lalolangi. A wane i se e le se la utala le whai atu oi. Whapene i atu mata o Amerika. Tau te sila fia. E whapene i atu Amerika e whapene ia e fo i atu nuu komenisi. O le atu Pasifika, o le Ocean pito te le nai le lalolangi ato, le vasa Pasifika, e la ititi o na atu nuu atu motu. Ai alu uma iai e taulai uma iai va ai atu nuu te tele o le lalolangi. E le na o Samoa la. E le na o Samoa lea e lafo iai le upenga asaina. Lafo i tonga, lafo i fiti, lafo ane i atu nuu. Male le i loa, e ala no whaafangata. O loo ta oto ai tutonu Amerika Samoa. O loo iai tutonu Guam o territory o le atu nuu nei. O le whaafangata le na, o saina ia, tangata ngā rurue, e sa ili lava se ava noa. E tau mawhai ai, ina ia whaatu ila loina le malo tele o Amerika i lana vaenga whaamiteli. Ai o te amene atu. So maile au soe. E le mawhai e le atu nuu o saina. O na latu au sia le atu nuu Amerika. A o whaafonga mai lau tatu tangata i Samoa. E le aia se isi atu nuu a o ne ina tupu mai ni pe fea. Pe vai atu saina ua tele ana mea avatu le Pasifika. Ai whaia ina mai neile i tarpi pitasi na mea tau te tilo iai. O ani fua o mea nei. O ani mea o itua le so ona fi nau i aone i pa uma le paua. O ani mea o sainia, o ani mea o ofa. O te mana tua le tala i le siri i o le matonu. Nau mai mo na matua whaatau le lato whanua i a pia. A o le whanua. Na whaatau lava e siona tamā, ma siona tina i tupe o le popo, tupe o le koko, io e manai mi whapena. Ma le wha moe o rungari, e mai amele la whanau le i a pia. O tui ngā mawhaufonga fo i siri atua o ngai a pia nei loa o ngai a mātou sa vai. Nau mai lo le rungari i whaatau le la whale, whaatau le whasi whanua, io e kuata eka. Io e whai ma le whare pārangi le se matua whare pārangi whale fole le pārangi pui ia ona pui lora ia lea. Ai tua se la tō mukuka i tua. Ia maola mai lole a inga i whanua whaatau i le town area. Whai eilea o ngā tamaiti manuia o ngā reri matua skorsipi mai Australia. Alu atu ta maa loa malana whaironga. Alu atu ta maa loa maa walunga lana ngā ruenga na o ngai. Eoi. Maa walunga lana ngā ruenga na whai ngā ruenga ai. Ua whiu e whai ngā ruenga.
e le maua se tupe o nanga i lole ina failo na to olua e o faile whanau sa ili loa le ile pepa o le whanua le kuata eka o le latu ainga o na halu lole o le li ua faile long ne ile long i lalo le whanua le alona ta mamanuntina i le a foi i pepa o le whanua po o titi o le whanua le ia te ia ea ona avatu lelo le long a le lii e oe ua fai foi mea mana o ia malona to lua malona fana o alu pea o le to nofo i ona matua o le mafai na i ona matua ona whaawau le whanua lea ona te i leo sito ina masilo o matua ua watu le tusia le whatupe mali lie tu watu aso e tolu se fulu a uma aso e tolu se fulu e lei a waru ese le ula leanga lea ua failo na lava fale fai malona to lua malana whanau lona poto whatikiri na latu maia ai malai ilon ta mamalon tina fai maile whaatonunga le al whatupe i o atu le vai aso lea ua tau o ese ma le whanua lea ua sei le penki le fale ma le whanua o si toe ina masilo o matua. A ua sau whai lau tamalea. Ilo na fale pālangi mātango fie, ma lana eka atoa, na mau atu i le loan na whai le whanua lea anai o na matua. Ia ona sa meme lo lei o le aunga o le tala. Samoa, a e toi tilo to toa iai. Whapena uma lava lo tātou atu nuu. Pe au tātou le mātala. A wani aia le poto, le afu o le vale. E ohe, a o le vale, ia ata mai ai le poto. A wani aia le poto, le afu o le vale. A o ngā luenga le vale. E ohe, e ata mai ai tangata poto. Mana tua fo inu tala noa mua le poto, ma le ata mai le tutusa upuna e lua. Le ata mai ma le poto. O le poto whatu a maua i sa moa i le teimi o tau nuu tala le lei wa uma na fausia lau pi tau po lau alphabet ora. Ia e ina ua mai an mea nai lua. O le ata mai la vaia. O le ata o le atua na fale a onga ai o tūtua a mau tātou mātua mai le amatanga. The image o le atua. O le ata o le atua. Na foa mai ai o tautua a mani o matua. E le whaavalea ina la le poto whaavalea onga, le ata mai whaalea tua. O le poto whaavalea onga, e ngata mai. E oi. Pe le ale ko inga kikeli, vai fuila le meo kele o kikeli ka kula e sau whawhai. Na o le sau whai a mangu le wharefonu. Ai whai kikeli umatangata. A pe tai le poto fa le atamai. Le o tu la i mei la tō ia. Le tu to tasi o lewa na iai, ma le to tolu na tu la i ese mai. E oi. Le a ni tiki ri o ia i lato. Nada. A o le ale mera iai. O le atamai fa le atua. O le atamai fa le atua. O le alofa ia Samoa. Apena leanga ingor tatu purkaram. O le asanga pala lau vale mai ea. Ai le o le taimi ea nei e pupula ai o tau fufonga. E oe, o te le to ita i se tangata e palau vale mai ea te au. O te ata i le matangi. Ai sea, e le mau ai le taimi o au. O te toe tala noa tua i le tangata whapena. Ai pau a leo leo ngani, Samoa, a e tinga, to e sila tutoa. To e tatalo i le atua e whaamanino am whaamalamalama oe. I mea ua a ia ai lea ia tatau. Oe Samoa lea. Oni i pei o tama lea. Na o mai ia pia o na mātua sa ili manuia, sa ili se fasi whanua whau le fale. Ni ia whaamoe e a onga le lei. O le atunu, o le alime na o ia. I uman manuia, skorosipi, sau walu, ai sau whaile mea valea. O le ale mea valea. Whaile loan ai guarantee e oe i pepa o le whanua anai o na mātua.
ia na sapi fia i lona ia. Ai o le bank se i le whanua ana i ono matua. Ua silia ma le lua se fulu, silia tolu se fulu tau sanga. Ono nofo ai tutonu si ainga. Pele o se tala le leile nā ma se ata manino nā mo i tātou. Ioe, e le lei ono tātou malama lama ina i ata whapea. E wha malama lama ai ia i tātou. Ia mea o lo tūla i mai i le tātou atu. Nu Samoa, mea lava tau tūlanga tau infrastructure o lo o manui ai le tātou atu. Nu ma le Pasifika atoa. O mea avea mea nā. A o ina le ai se tātou resource tu tongi ai tā lafu ia. E toi o atu ma saina ma le World Bank po fea lava o lo anga ia tu iai loans nei. E toi fo i a o le wha moe o mea ia. E le o toi popole le toi tu tongi mai. O le ale mea le o lo aim i ai tāta nei. O mea tau ele. Pio no whai atu walu ana po o sa ili i le vau i ni tia ma saina. Alu sa ili le mea na feto na fo i vevesi saina ma ini tia. E pei alu wha pea le vau i le e sau saina i. E toe tatala e le va ai in tia. Toi titia afa le alu atu a saina i tutonu o le latu. So e le na o Samoa la ma le Pasifika. E pio na o whai atu. E tutusa mata tau masaina o tangata na whaia e le atua i lona whatusa. And the only difference is o le agenda. O le agenda le nā tatu te aisea. O le mawhauwhaunga o tangata saina. E na te pū lea le lalolangi atoa. And this is my song to you every day. O le agenda. O te pesepea ma o pesepea ma o fasa tu pea i ati o e Samoa. Se ia o lava ina e mautinoa le fati o le pese ma ia e loai e le se e fasa le vale. Ai le taimi e sa oai. Me oai. Fai sau sa ilinga i le alalolangi atoa. Le ngata o Samoa, o le Pasifika, the whole world. E o whaila i le nei atunu. Ioe ma le mau resources e fai ai iau sa ilinga e fesoa ni tele ia i tātou Samoa ia aua ne i whaatala le lauwa ai ia Samoa. O se lulu walele ai valo ia Ola ta ulele nei uta uemua wa ule angalo alofa fa amaoni wa ino si aina yoe ole upumoni ola fa atauva asafai ba ave fe au Tumu ngaia o lo now Mo Samoa o le pele i le loto Fai mai a se whanonga Samoa na masa a le toto Te o te remana o te ola polo Malosa alatonga ua sawa
Suamali e le tangata e se gola le lei Le joyful long ale Samoa e le maile Hawaii e fia inu I mea tina Malafua ilo naola I pua punga Le tau tonga sa ufaya I le alofa Fofola o ufala Samoa I o maota Te o te lena na o te ola Polo Mana ia tama loa yo king fai popo. Ia fa fofo mai pea nai pesenga. Ia si fai tasi foi se tatou mea. Talofa Peters Towers. Le saoka apito uachula imai sanga iane ayome chai. Le saoka apito uachula imai sanga iane ayome chai. Walu pepene le chau manu ulama lo afua ua maua. Le anga bao safa alele peia ioni Pizza ole nei chaua Tumu ama pule ono papeta ila upule lea wata otso Ainga ile taito o ole fua Samoa ua pia sa oloto Ainga ile
taito o le fua Samoa ua pia sa o loto. Taba e ia tumalo na mamae I fulo le valo amana I le manga Sa le vita ita I le malanga Ia taunu atu sa mo le nuu le fola folanga Le e kale sia And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupia's Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, apa parusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi atu matala atu o a au I le Rupia's Junior Market I te tonu ore ai o Long Beach I le limalua tasi o Long Beach, California, Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau Baile pe te se ne ima imau A fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala I te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, I o le alo manatu ni nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo I o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare I o le matua inga se lau apopo e whai ele o parusami. Ia leo kako ni ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I O le nā fwela tawhala awa tui au, pe te sila fia le whale lele au Rupert Juniors Market, le lino Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu umalisan le au Rupert Junior Market, I te tonu ore ai o Long Beach, I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tangatalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo file ngaro malo loto pe e fio atu matana atu au ili Rupia's Junior Market ile ai o Long Beach pe valau de telefoni ile limona lua fa fitu tasi iva valu Rupia's Junior Market Foi la le tautua mara unanga le performance auto sales a o tau sa ili so sa ile terminei ia o le farta vale fa tutuina se o manatu e fai foi o na fatainga le trade in e se ta vale tuai o manatu e fa foi tutonu mai se ta vale fo ia a o le foi tu me umaia ta ua lava ona o le company ta vale e feso soani I le leanga faia po le matuale le au credit so tatu na o lo iai po fea le farta avale tela tu le taria I credit so ta ua talia la I performance auto sales wala wane le telefoni 5 ono iva 5 ono iva selau 5 ono iva 5 ono iva selau telefoni fe aviai iva o iva ono torulua ono 5 ono tasi Yo e tuatusi le nā olo e silisila mai. E tasi lima wha o East Whittier Boulevard, City of Whittier, California, 90601. O ni ngalo wala wane I le li pule, yo e o Ike Manda,
le ia sieli yo anga iai ia tala noa iai po o lea le to inga le o le iai o credit o lea to inga leanga o leanga ai matua le taulia o se isia farta vale ia matua yo fa mata salamo ia ike ia efeso ni mai ike ia te oe manda ia ma e sau ai malo sa fo ile nei po le lava se taimo nei vai aso vala wani telefoni 5 ono iva 5 ono iva se lau ia po telefoni fe ave ai iva o iva ono torulia a ono torulua ono 5 o tasi ia ni sina vanga mlisi vanga lea o le tatou tautua ale Al Rupio's Junior Market o lo iai tu tonu le ngata o mea o loa o mea ai vela o mea ai mata ai o lo mau e foi lai tonu ma lo iai foi ofisa o le Western Union ia ma le ria money transfer mo tatou ia fai mara tu masani le lafo tupe i Samoa maanga le lei i o latu ainga so se tafo le neke lope ia awala te toi alu isi vaanga nei le Western Union ma le ria ai anga iane le tatou company le o lo anga le lei mai ia ma feso soani mai le tau tongi o pili o tatou le tio ia le Al Rupio's Junior Market fafso ta iane ia e pei ona fa ailo atu ia ro va tu temi lua semale minute te ele tu la fitu o le ala ua torsu 5 tolu tu la ma le torsu ma 5 minute o la tautua mo oile ni tu la no winga tu e lua 5 minute ia tu toe ia ona o tatu tau ma vai ro foi la ia e pi tau uma tu fa pera por kalame mo Samoa ile vaenga foi le ua ta ua o le marusi anga po le pule fa leo po le malusi anga fa anga pe fa anana e fa leo le pule le na ia po le malusi anga po le reserve power le ala ya fu ai man ia tratara no fu i oi sili i o pali i John Taimalelangi na ia fa manino le lei le vaenga lea e paule mea le vaai le tatu por kalame lenga o leana uta ua le upo le mali lenga so ole tofinga lea o lea foi o le ao le malo e pei o ia e mapu iai i le toe final the last attempt pe o ia lava e to ia ile atunu ina ua mu fa lo ma fe fa lo ai ia ni me o le mauton o lana male lengara le ana fa tu e toa Samoa ile male lenga o ila e tonu tatou por kalame e mole le mea la vai uta ua o le ao le malo po le ua whaao i ai le malo. Pei o ia e nate o lana saini e olai e oti ai fu i Samoa. O lana maa le lenga foi e toa i ai Samoa. A ta ola i le mena e le ai se mea tau se maa le lenga i lunga atu o le tulafono. And yet there is nothing ever above the law. O te taritonu i nā. A o le maa le lenga na vaia. I le upu le na ufanga atu o le mea o le toa. Whetau i ma le upu o le toa fi le mu. E toa i ai le atunu. E manuia ai Samoa i le maa le lenga. Maa le lenga ai. Le maa le lenga a i la tō. Na filifilia. E fai ma whaao e au iai le atunu. Te le la le afoi. Le dedication na ua ave i le tula i mai o le au o le malo. O ia e wha moe moe iai le atunu i le taimi o vesinga ma taimi. O le ala me le fisingia ma vevesi ai le mea o le reserve power. O le mea moa moa le reserve power i le vaai al tatu por kalame. O le mea moa se le taimi. Se le taimi na whai ai lana maali lenga.
E atangia mai le se o le taimi. E atangia mai ai le tangata o lo o ia tonu folau. Le mea lea o te tau una fai, a o le i fai a le mea lea. Se i kaunta ai le tala a le sau whapito. Le wana mua sau whapito, ia e vai nei tu la, ia e sau loa le. Se pe o mea na o lea tātou te tari tonu ai. E le mawhai, o lea fo i wa mata tutoa mai le whaamasino sili. O te tari tonu, e le o iai le whaamasino sili tui valea. Manino le ia le whaamasino sili i tu langa ia o lo tau mawhai atu. A whaina e muri ta ia tu la fono fo ia tolu na pasia. Le la utala noa atu isi vai sua lea. Be a whapena e muri ta iai. Sa o muri ta iai ma na o ole ina. Na tango le te tilo i pāloto i tu la fono na e tolu. A e wa ai le mena tau sisia e le malo. Na tu mati e ai na e le malo. Le meo le tu ma le anga i whanua o le aia to a tele e si ti ai nuu mafio anga. O le ute a toa na o le tau mawhainga ina ia pasia me ia tolu ai le mea o lo na le tonu ala utatu vevesi e te minei tu la fono i tau mawhaia e le petia mea o tu la fono o whaamasinonga o le vaenga tu a tasi ma oti e ese mai le pū lenga whaatonu ma le pane mene ai vai lana ta vevesi ena a le o tonu ale te mine o le mea o leva o na tapena na tiro le iai e whaaui mai pe e awala mai whapena e si itia ai e le mamalu o le au tū malauanga i whanua Samoa e si itia ai le tāua o le ese ai le mea ta o le aia individual right ai ta oto mai le mea pe e si itia ai le nuu pūlenga nuu amatai na fio anga atoa ai o mai nei ina ua tula i mai le tūlanga le o le pālota toe whaopopo le whafine le tina e tō tasi a whapena e muri ta i le taranōrana va aila ia lea e vala i sini le tau mawhai e si i tia sa moa i vaenga i e tōru tula fono i e tōru na matua te e ai lava i nā le atu whai mai aua le au mai a mea whapaparangi e whausi e mawhai a sa moa ia o na whai iana tula fono pe a whapena e muri ta i ai ia o lea lau tui tala no atu na ia ono le va ai le atatu porkana me e whasa le vale atau na wha au ngā le i nā le si itia o nuu le tū wha matie le ale wingo le tala pi wha ti le maasa lafa ina ia mā nei e le wha alongo li im whai pule o loo amana ia la tau tū la fono ia pi it seems like they fighting against the world wide le lalolangi e pe te e mai le lalolangi ma ia le tau mwhai e whaofi ia tulafono ia o hata me tulafono ia tolu tau whaofi e tolu le uofi no o mai lo le palota tutusa o ile ai sau e tutusa te lua suma le lima to tasi ia le tutu tasi o le po na manino ai ua se e mai le tae au so e se e mai ai tu ala i le siva o le po the same night na oso e mali lenga o lava mea ia tau te le tu mana o mia nisi mea ua lava mea ia whaea o ai tatu whalea onga tatu te whalea onga umai mea ia o leala o le male lenga lava ia mo le sila fia Samoa e toa Samoa i le male lenga o le mea sili o na whaalea tua o le male lenga e sau i le ua whaao i ai Samoa al me mo mua la len tupu says timing it was a wrong time se le taimi
na fai ai le malilenga. Lua, ea le whela tātou te tilo, le whaanati nati o le melea. Ai le taitai lea o mea te mine le taitai uma le whaase furu ma le 5 aso talu o na uma le whainga palota. A oroa mea o lo tūlai mai. Au whea lau ta o toai le reserve power. Ai tau te sila fia, e le se uwhasa moe ta o se power. Nioe. Ai pi o le o tatu whaongaina atoa le upu whasa moa. A si pela fo, si pela whasa moa pi a o a. Ai le se upu whasa moa le upu le power. O le upu e tara whea ngai na o le malu si anga po o le mana pe a tatu wo i le whatara le lei. Ewa. O le ale mele o mana o le tangata na te maua. Na te maua le mana. E iaini o tatou mana. Na o le atua e o le mana. Ta uanga ngana. Ta uanga ngana. Ai au tatou sa ili fo i malusi anga. O fea sa wai le malusi o tatou. E iai se tatou sesi o tatou e tūwha maunga. Le ai. Tasi le puna o mea umana o le atua e maua i le malusi. O fea sa wai le malusi anga o Samasoni. E oe. Ina ua le sa vali Samasoni e tusa ma le lafia ngainga ma le atua. Na avi ese le atua le malusi. E ala i lea. O tile uru, mas sali ese mata. Aina toi alo fangia muli la vai le atua. Samoa. Whapena uma lava lo tātou atunu. O le taimi o tatau ono tātou mata alia. Awane i se e tia i le malu o le taitai au. E oe, o au la vaia, o te whaaloalo i le tangata le sa whai mataitai. Ai mo le taimi nei, po le asa na tala e toi whai mai i le taimi nei. E pa o le ting apa i la whalongo. E oe, mai lea lava o te tala no atu sa mua, talo sia o te toi ita mai a te au. Nanga isea, a fuido o whai atu, o lau por kalame a toa lava. Dedicate, lau por kalame ia mawhai, o na liu ai se tangata se to tasi, pe to lua, ia o nei loa. E se mea leo wanga i e Samoa. Awani avi sea le mali lenga Samoa, o le mali lenga lava ia, e tatau o na iai le mali lenga e whaalongo iai Samoa. Nanga upuna le atunu. O ai foi le tamalo ale no fai atu ai ia te oe. Pau ale o tamalo i ron whaalupenga. Io e te fio e su mailu no foa vai loa. E whaalongo ia te oe Samoa. E whaalongo lai lea. E whaalongo i mea lea. E whaalongo. It's not so much o ia o se tupo Samoa. A o lana upu a lofa. O le upu a lofa le tamalo. E a fua mai tamalo lea. E whaalongo i Samoa. E leo se whaatonunga malosi. E leo se whaatonunga i a whaile mea lea, e leo i ngā le reference o le upu lea. Ai a le mea whaalongo i Samoa i le fua vai lord malo lea. O i nae pua ina mai ai le upu e ola i Samoa. E ola ai le atunu atoa. Mea lana e le ani untana atu le mea ta o le maale lenga. Ele, it's not so much on mali lenga fuilele, if you don't do this, ewe, ole a whapea. A ele whai an mele, ele ole mali lenga le na, o lea na whaamanuia i na ai Samoa, i le sa ilinga maa loa ta maa loa lea. Lea fuila o tatou o ai whaalupenga o nuu mawhio anga. Ia o te leo whai atu o na whapea o le mea o te sa wai. Ai i o tatou i loa, o lea tua le tatou te talitonu iai. O le atua ua uma na ia whaia le whaavai popo Samoa e tala whea ngai lava mo le tangata Samoa. Lea ua tali mai le atua le tatalo. It's not so much for the fast food. A o Samoa atoa na lātou turi matai i le atua. A lo whangia Samoa o le a ngoto atu. O le a whaoa na mea tō tino. O le a o atu tangata nu ese e lātou te whaoa. A mātou mea na tō mai i o mātou tino. Whaingo fie, ona mālama lama rola ia lea, i le mea lea tau o le reserve power. E iai le mali lenga, e iai le reserve power. Ai leo se mea e reserve,
e fai ai se whaatonunga, e oti ai le tangata Samoa. A o le upu alofa, o le upu sa o ana o te avea i le malilenga, o le upu e tua i ai Samoa. O le whaolatanga i mea ua vivesi ai Samoa. Ai va ai fo ila i whaalupenga o tama ainga, pau wale o tama aloe ave i le upu le naha. Su mai e lo na foa vai loa e whaalongo i a te oe Samoa. E leo se upu leanga, e leo se upu whaasausili, e leo se upu, e leo se whaatonunga la. A o le upu e tumu i le alofa. O le upu e manuia i Samoa. Ia, pe e whaoma tu whapena lau. O le wotu tilo atu, toi se fumar fitu minute e toi o lau tautua mo e Samoa. Ia le taritonunga. Ona o lea e peita o te vevesi i le reserve power. Ia, o le nā. Mea momua, se le taimina au mai ai le power lea po le male lenga. Lua, le uma, le whāsuma le lima i aso. Tolu, wa au mai le male lenga, ua sili atu na i lor tū la fono. Au le manino le lei ar tatou atunu, e vevesi ala tau whaamatau mai tatou i le whainga o le pālota le la toe whai. Ai manino le lei tatou por karalami le aso nei, na e toa ravala ia, ma e file mu, o le arme e toa i ma file mu, e manu malo le fast, e manu malo le whaatuatua i le atua Samoa. Ai sea, o whea o te saua i matala i o te whaetua. Ale uma le wha utula o ta pena le mele. O te ofo fo iau. Le a whai ele i sink in lau tala noa i a te oe le asone nei. E oe. Na o fo ia i tua i le a matanga o mea uma e a fua mai le tuu ma le tofi. Sa wai le whetalinga i o le tala na tuu mai le tuu la tala i le maa i manono. E oe. Na tū ai ta mālua tonga ma wala au. Ua māli e toa, ua māli e tau. Eoi. Nisi upu, mālo oe, whaia ina au. Mālo le toa, mālo le tau Samoa. Vai atatu toe fo ilo ina, na wawala mai lola ia Samoa ia tatu. Le mele tau te vevesi ai. Se le tangata na avea le māli lenga. Eoi. Leanga aisea. E le o ia na ave i ai e le atua whaamanuianga na te whaia le malilenga. Me momua le nā. A le manino. O whaavai popo ia o le tātou atunu. Ai ona ua o mai a le tātou atunu u mawhai whaapea wa aifo. No nofo lua tamasese ma mali atoa i le uruai pale mene i le urua i tūtu tasi o le tātou atunu. E le i umi lava e wala au le atua e le soifua. Tangata o ngā ai ese foi le mea na whaata oto e le atua tamatese na te tautua ai i a Samoa. E ese tāleni. Ese lo tātou wala auina. Na au mai toa tasi lava le mali atua ina. Se taita inga na mapu i ai Samoa. Ia e. Tau Samoa, ia, pe tau wha umat wha penara u tau pu mo oe nei afiafi. A tonu e au ngā e le toe sau wha inga le pale mene ma toe tilo ai i mea nei o ao le mano. Ma le whataua ina o tama ainga. O Israelu lava ia. A Peramo, Isaako, ma Iakopo. O ana tama ainga na. E fiu le tala le e fiu Israelu matunu o le lalolangi e tautinia tama ainga ia Israelu o ai tama ainga Israelu a Peramo Isaako ma Iakopo lea ua manuia whaatasi atua i mtatou uma ma le lalolangi o lanu inga Samoa whaaloalongia au tama ainga o le mea lofa le nā le atua i o le tātou atunu e ai tātou tama ainga, tātou te whaalongo i ai. Mari e toa malou no foa vai loloa,
e whaalongo ia te oe Samoa. Ana ia i o nei miena, i o e tau iai le whaalongo, tau iai le whaai, ia ma tātou e tāua mo le toe anga i mai o le tātou atunu, a o ta penga le tātou whainga pālota, ia aua tātou te popole ai le whainga pālota, ia e ta penga tātou mo le fia i le pe a o mai ia le uma le whaamasinonga pau le nā, ia talofa pile saos mafta mai ale leit i South Australia, te tele, ia le mafta mai, si o ai atu ngai tangata ia, Silfen, ma lotu le pa mo le whafoina o le por kalame, ma tangofia, everything is being well said, ia e whaman mo le a ka ofi i le strategy a fia me, ma la audi ale ma, so le Silfen, le manatuari o perfetari le mea so le, ia fia me, ma la audi ale mali e toa, ia Silfen le mfaina se don't you think it's about time to get a little aggressive versus the caretakers accusations. Pe o le mea le na sa tau fasili ia vui le matutanongana e moni. E le isi o tātou e toi fasili ngia le tō whā ma le whautautanga a le sao whapito ia ma lauli. Ne wa uma ia le tātou whaatuatuanga. Ai le mwhaina ave sea le wa ai whaartus pa ia. Tau te whaatuatua ma ngā luenga. Ina ni o tātou tele i le whaatuatua ma whaatuatua nofo. E sau le atua e whai uma mea. Le ai, e ia le taritonunga. E pia na whai atu, ana o se atua e sau whai mano, ma tātou tiro atu ma tiro mai. Manu a lewa na whai mai ia tātou. Whaatuatua mai, ma tangoa e whaise ngā luenga. Ta pena le mea le according i le hita pipi, lau o ta pena, ia, ai o te teritonu, lai fu i ta pena le oa sia tātou vaenga, ai leo whaailoa ina mai. Pio le winga le nā Silfen, e sa o le lei, o tātou te whaatuatua ina uma, ia le tā penanga, e leo ma whaifu i ona nofo ai, leanga e tatau ona iai se plan B, ua fail plan A, a o iai se plan B, just in case, e peo no whai atu o te whaalango, ma o wha moe, ma o wha tua i le atua, ua mara marama le wha masino sili, o le o lo wha tautaia, e le wha pera o se whaitu wha au, o le ua manino le mata o le vaipe no whai, e o le tangata, se ia vahanga nā le tangata e wha alu le tauwhi, o na e ita i le mea se, o na au e lava tingana sila mai fofonga e se le mela yanga iai ai la tau ma fai lava pe foi la mele fina mai ai tai o le vai na tasi ala va ai tasi la faalunga na fa fofonga se o le te fa fofonga tu tau fai sa ili fai tu mele fail su ele simea su fai tu mele fail su ele simea le tatu tala noa i le aso atua ne. O whera le si mea o le a lilo en mere tatu te tala noa i Samoa. Ata maia le fina ngalo ma le mawhauwhau. Aua e te whanau mai, ma e tau ai maa mai, ma e palau wale. Alu e tatalo, se i whaapupula o fofonga. A whai te lea lofa i le atu nuu. Ona e finau wale la ia lea. Ai leo se finau le mea o lo mātou tau mawhai atu iai. Tilo i le democracy, male mele te tonu iai communism. Tilo le mena lua ma ratu agenda. Tasi le na whale a onga mo i tātou. O le ale agenda ale democracy, sa o lo tonga, freedom. O le ale agenda ale community, o le fia pule. O le ale unga fia pule. Le no whai atu ai. Pai 2047, o inai ngata ai le lato plan lenga whai, they started from 1947. So by 2047, wa atoa ina le tausanga atoa o le plan a saina, o le ale plan, lato te pū le ai le lalolangi. E vai lai mea nai lua. O le kemokalasi, ia wha mausali le saolotonga o le tangata. O le komenisi, wha mausali le soifua fia pule.
na te fia pule i le lalulangi, na te pulea i le lalulangi e a tangia i ma Amerika. Ia, taua ina wha yoe, au whalatu ina, na e aile i maritoa, e whasare vale, ai taunu. Ia, po ua tau langun e asia vaenga surfen Samoa, po tau manino ia le tu watu a le tatu porkalame, e ta tau pea, o na iai sina plan B ar tatu ainga, whau whai, aua tatu te wha moe pea i le te talo ma le wha atua e moni, o tangata wha atua ma le wha maoni, ai leanga o le whi au wha le atua, e o wha tasi le wha atua ma ngā luenga. Pe e wha pena, e wha uma wha pena, o leo te tira tu tatu taimi ua taru taimi mana. Samoa, ia? O na whapea atu lea ma se tala, o te whatofa atu ai, le netu la fiafi. O iai se vaenga o ringa ngana, o le tau la ulu i lau whaafonga. Whamangalo, tura epa, whaftaisua. Tura epa, o lu tamā, o le li o le li o matua, o lu tamā sa fuafuaina, lu wola. Mai isi o mātou ainga i le pai tūtū i sa papani i sa vai. Ioe, le mwhaina ngalo o to ina. I le ola. E wha so i fuinga ni afiafi, manuia le toenga o toe. Tātou toe wheloa i se teimi o mua. Ia, ma whaua wairi tātou porkalame. Ioe, ana ni lava teimi. Soifua, ma ia manuia. Oh,